gorngv namx, oix zuqc namx zengc hiuv, maiv zaangc dorngc yeic, zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginx nyei namx, zungv maaih tiux benx zaux kox. Buangh hnyouv zoux zingx namx, maiv zaamc yaac maiv laaix zingx. Se gorngv namx, namx ziouc ziouc bun maiv noic, hnangv dorh biangh goix, zipv lungh ndorm nyei zaangc. Maiv gunv maaih mouz fai mbiungc zaux yaac zuqc diev, corc soux duqv wuonv maaih lamh namx zuov mba'hnoi ziux. Se gorngv maaih namx, lungh ndiev orn lorqc. Se gorngv namx im, zungv zaux hoic zien ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei namx zungv maiv tuix bouh. Hnangv zaangc fiev zien zuqc sortv maaih ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv namx zuqc namx hnangv Yesu nor, siev ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziec-dorngh. Maiv gunv ziangh hoc nziex daaih ndongc haaix lauh aqv, namx maaih goiv yienv maaih naaiv naaiv baamh gen mbungv mbienv. Se gorngv maaih namx, lungh ndiev orn lorqc. Se gorngv namx im, zungv zoux hoic zien ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei namx zungv maiv tuix bouh. Hnangv zaangc fiev zien zuqc sortv maaih ndutv yietc liuz nyei yiem. Longc zengc namx zuqc namx hnangv Yesu nor, siev ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziec-dorngh. Maiv gunv ziangh hoc nziex daaih ndongc haaix lauh aqv, namx maaih goiv yienv maaih naaiv naaiv baamh gen mbungv mbienv. Naaiv diuh nzung se gorngv hnamv orqc, oix zuqc hnamv nzengc hnyouv. Za'gengh yie, za'gengh yie bun taux mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz a'hneiv aengx zipv mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Naaiv diuh nzung nyei eix leiz za'gengh longx haic, puix haic, mv baac wuov AI naaic gorngv mienh waac maiv nangc junh gorqv-kaeqv. Gorngv ga'junh deix a'laaix maiv laaix. Mv deix gorngv ga'junh a'laaix, gorngv ga'junh deix gorqv-kaeqv. Zinh ndaangc gorqv-kaeqv bieqc daaih nor gengh nangc junh oc. Hnangv nor, mienh muoz a'hneiv aengx zipv mbuo bieqc daaih orqc buangh doic yiem naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Mbuo nzuonx daaih buangh doic ih hnoi se yiem naaiv Taiv deic mv bung, Asia mv bung se benx 6 hlaax saeng-6 oc, 2026 benx lungh ndorm zanc orqc. Mv baac yiem Meiv Guoqv bung nor se yiem 6 hlaax saeng-5 2025 lungh muonz zanc orqc, hietc norm ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz yiem naaiv deix caamv mbuo hoqc hiuv nyei hoc dauh gorngv taux sic gen kuonx hnyouv nyei jauv-louc. Liuz yiem ih hnoi orqc mbuo oix hoqc nyei hoc dauh se gorngv taux nzauh heix nyei jauv orqc, nzauh heix nyei jauv. Mbuo maaih mienh, mbuo baamh mienh maaih ziex nyungc nzauh heix nyei jauv. Liuz mbuo aengx borqv jienv mangc gaax yiem naaiv nzunc fin-saeng aengx mbenc jienv njaaux da'nyeic nzunc aengx gorngv taux deix hnyouv. Mienh muoz, bieqc daaih nzunc la'kuqv oc, chia sẻ fai fungx cuotv bun mbuo nyei yietc zungv mienh muoz jiu-baang doic. Naaiv njaaux nyei jauv nor mv gunv sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac muangx duqv fai mv sienx nyei mienh yaac muangx duqv nyei oc. Weic zuqc gorngv taux nzauh heix nyei jauv fai kuonx hnyouv nyei jauv, naaiv baamh mienh dauh dauh zungv maaih nyei. Hnangv naaic nor, mv nzunc la'kuqv zatv fungx bun mienh muoz yietc zungv duqv bieqc daaih caux jienv mangc oc, gorx kaeqv. Zingh nyei oc, laah, meih duqv caux yie mbuo yiem, hnangv zipv meih nzuonx lorqc, zipv meih nzuonx daaih taux mbuo nyei hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv. Naaiv ndau wuov dongh meih mv yiem nyei ziangh hoc fin-saeng ninh za'gengh njaaux duqv longx, mbenc duqv camv. Yaac mienh muoz yaac muangx liuz haiz ndau wuov yaac maaih hnangv gorngv feedback fai ndau wuov gorngv waac daaih bun yaac za'gengh camv haic oc, za'gengh camv nyei. Hnoi wuov, hnoi mbuo gorngv taux ndau wuov nzauh heix, gorngv taux gamh nziex wuov, maaih dauh, maaih dauh duqv benx muoc mbuo lorqc, ninh daaih taux fih ndongc nyei, ninh maaih gamh nziex nyei hnyouv, ninh maaih gamh nziex nyei hnyouv liuz nor, ninh muangx liuz fin-saeng njaaux gorngv taux gamh nziex jauv nor, ninh caux fin-saeng jiu tong liuz nor, ndau wuov haiz ninh gorngv caux fin-saeng jiu tong liuz fin-saeng hnangv haaix nor mbuox ninh lingc jeiv nyei liuz nor, ninh za'gengh dorh jienv mingh daux gaux, ei jienv fin-saeng nyei waac mbuox ninh daux gaux liuz, ninh haiz ninh nyei hnyouv gamh nziex norm naaic, haaix zanc gorngv maaih norm ga'naaiv norm bei ndutv mingh, ninh ziouc ndutv mingh nor ninh ziouc haiz bueix duqv m'njormh. Zinh ndaangc wuov douc naaic za'gengh maaih hnyouv bueix mv haih m'njormh, zuqc nyanc ndie, ziouc daaih haih m'njormh, nyanc nzunc baav nyanc ndie baac mv m'njormh, ninh zungv tengx yie tov ndie, yie zungv bun ndie ninh nyei. Baac ninh nyanc, gorngv nyanc liuz ndie naaic m'njormh nyei mv baac naaiv nyie daaih naaic ninh mv hnangv loz nor, ninh ziouc se haiz jangx gorngv nqorngv naaic ndongh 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 ndongv wuov oc, gorngv ndongh ndongv, ndongh ndongh wuov. Ninh hnangv naaic nor, ninh gorngv daux gaux liuz, dongh haiz ndau wuov dongh gamh nziex norm hnyouv naaic za'gengh ndutv yiem ninh hnyouv mingh. Haaix jangx maaih norm ga'naaiv ndutv mingh nor, ninh ziouc haiz mv gamh nziex, ninh bueix duqv m'njormh aqv. Ninh ziouc daaih gorngv waac daaih laengz zingh. Ninh gorngv waac daaih bun yie, yie aengx fungx bun fin-saeng, naaiv daaih fin-saeng yaac doqc liuz lorqc. Za'gengh laengz zingh haic Ziouv. Naaiv se ndau wuov dongh fin-saeng mbenc daaih nyei hnamv daaih njaaux nyei waac oc, gorngv taux mv zuqc gorngv sienx nyei, hnangv jangx laai gorngv norm sienx fai mv sienx nyei jauv, mv baac ei jienv naaic, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv fin-saeng njaaux jauv naaic mbuo haih longc duqv nor, mbuo zuqc tov Tin-Hungh tengx. Hnamv dauh nor za'gengh tov Tin-Hungh tengx, Tin-Hungh za'gengh haih tengx duqv nyei nyungc. Ninh naaiv hnamv daaih mv daan mv dauh muoc hnangv nor, maaih mienh za'gengh camv nyei, maaih gamh nziex nyei hnyouv laah, maaih nzauh heix nyei hnyouv. Hnoi caux fin-saeng gorngv yie mv baac maaih nzauh heix nyei hnyouv, kov jiex yie naaic gaax fin-saeng naaic, naaiv gamh nziex fai nzauh heix oc? Fin-saeng gorngv nzauh heix, daaih mv zeiz gamh nziex oc. Nzauh heix gamh nziex naaic ninh nitv fatv haic, mv baac mbuo zuqc caux daaih hoqc hiuv. Hnamv daaih mbuo gan duqv mingh fin-saeng porv mengh bun mbuo hiuv lorqc. Gengh nor longx haic, yie piatv mingh oc, buo hlaax nyieqc nor bungx ndortv naaiv deix ziex norm hoc dauh longx haic hitv deix yie maaih aengx da'nqaang mingh muangx gaax gorngv taux mbuo baamh mienh dauh dauh yiem naaiv baamh gen oc, mbuo maaih kuonx hnyouv nyei jauv-louc camv nyei, maaih ziex nyungc bun mbuo kuonx hnyouv liuz, mbuo gamh nziex nyei jauv mbuo yaac maaih ziex ziex nyungc gamh nziex liuz, ih zanc naaiv nzunc mbuo hoqc hiuv taux nzauh heix nyei oc, mangc gaax fin-saeng oix mbenc jienv haaix nyungc daaih njaaux mbuo. Mienh muoz, mbuo bieqc daaih nor mborqv deix nzaangc oc. Laengz zingh, laengz zingh oc. Mienh muoz maaih ziex dauh dorh liuz laaiv oc. Laengz zingh oc. Mborqv nzaangc bieqc daaih nzauh jienv naaiv dauh Panh Daqc Guei oc, yaac duqv mborqv nzaangc bieqc daaih. Maaih ziex dauh duqv bieqc daaih mangc yiem naaiv oc. Manv Seng Dorc yiem wuov Lamh Baang yaac bieqc naaiv daaih. Tiv Huaav Porn yaac fih hnangv nyei oc. Muangx Cong oc, yiem Hueiv Naaiv Nyiuv yaac duqv bieqc naaiv daaih. Laengz zingh mbuo duqv bieqc daaih. Mv gunv yiem naaiv deix ziangh hoc se meih mbuo maaih gong-bou oix zuqc zoux oc, maaih mienh bieqc daaih mangc yiem naaiv norm qangx, yiem naaiv norm ziangh hoc zoqc nyei, mv baac nqa'haav meih mbuo aengx maaih maanc nzuonx daaih mangc duqv nyei oc. Oc, gauh kaeqv aengx bungx cuotv yiem hitv deix hmuangx fai njang hnoi hmuangx nor gauh kaeqv. Hitv deix hmuangx oc, hitv deix hmuangx. Oc, hitv deix hmuangx. Hnangv nor hitv deix hmuangx oc, yiem bung Asia se hietc norm lungh muonz zanc gauh kaeqv aengx bungx cuotv yiem dienx taaih yietc nzunc mbuo gunv bieqc daaih mangc oc, tengx duqv mbuo ceix mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaic nor, hnangv nor fin-saeng aac, bun qangx fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac yietc norm leiz-baaix jiex mingh maaih deix hnyouv fienx oix box fai oc. Naaiv yie mbuo ndoqc meih, meih daaih, meih hnamv daaih meih mv baac ndoqc yie mbuo nyei, fai yie mbuo ndoqc meih nyei. Nyei ih zanc caux gauh kaeqv hnangv nor, yie mbuo yietv buangh doic nor buatc mbuo nyei, ndau wuov nyei caeng-jaax nquatv norm. Maaih i jieqv zaux zaangv caeng-jaax hnangv nor, longc hnyouv aengx duqv lai, nzuonx daaih aengx caux jienv buangh mienh muoz, caux jienv mienh muoz jiu tong gorngv waac. Yietc norm leiz-baaix jiex daaih, mbuo hnamv doic jangx doic nor haiz lauh nyei. Se gorngv mbuo haiz mv longc jienv nyei jauv nor, mbuo haiz mv lauh yietc deix, ndau wuov nyei haiz ziangh hoc jiex siepv nyei. Hnangv nor ndau wuov nyei yietc norm leiz-baaix jiex daaih haiz hnangv jaax ndau wuov jangx maaih mienh muoz nyei hnangv jaax lauh gau nor, yaac oix mbuox yietc zungv gorngv yie oix zuqc aengx pienx nzunc mbuo. Mv duqv mbuox gorx-kaeqv caux mv duqv mbuox laai. Bieqc wuov norm leiz-baaix nor, yie mbuo jiu-baang m'jangc dorn guanh, yie mbuo gapv zunv doic daaih mingh wuov jiex mbong, mingh hoqc taux benx ndau wuov nyei m'jangc dorn, Giduc mienh nyei m'jangc dorn, yiem jiu-baang gu'nyuoz mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv haaix nor yiem horpc, yiem puix, benx Giduc mienh nyei m'jangc dorn. Nor yie mbuo mingh yietc zungv jiu-baang nyei m'jangc dorn yie mbuo mingh koi wuic. Yie mingh nyei dorngx nor mv maaih wuov internet gaux duqv haih ndau wuov nyei njaaux yiem Zoom. Hnangv nor nor, tov mbuox yietc zungv duqv hiuv oc. Bieqc norm leiz-baaix nor aengx pienx nzunc mbuo mi'aqv. Mv benx nyungc oc, fin-saeng aac, diuh nzunc wuov fin-saeng yiem wuov gorx-kaeqv laengz mbenc daaih njaaux. Yie njaaux laai lorqc, laai lorqc, zuqc njaaux camv. Njaaux yie mv zeiz njaaux mienh muoz nyei orqc, njaaux yie. Mv zeiz mienh muoz, yie njaaux laai. O, da'laah wuov fin-saeng gorngv nor, hoc dauh nor yie buatc wuov gengh yaac gorngv hnangv gorngv mienh gox jiu-baang fai m'jangc dorn nyei, hnangv gorngv jiu-baang nyei m'jangc dorn oix zuqc hoqc hiuv hnangv nor, yiem laamz hnangv nor gunv jiu-baang nor, mangc jiu-baang jauv naaic. Za'gengh benx yietc norm hoc dauh longx haic, mbuo hiuv zuqc norm-norm jiu-baang mbuo zuqc qomx deix mienh, qomx deix m'jangc dorn daaih dengv jiu-baang fai dorh jiu-baang, mangc jiu-baang la'haaix fai yaac ninh mbuo hmuangv, mv daan mangc jiu-baang, yaac mangc ninh mbuo hmuangv doic la'haaix nor, za'gengh mv deix naaiv benx m'jangc dorn nyei gong. Fin-saeng aac, se gorngv benx duqv nor, mangc gaax haih taux ndau wuov Janx-Zei Deic-Bung dorh jienv norm hoc dauh mingh orn deix ndau wuov hiuv duqv Janx-Zei Deic-Bung ninh mbuo m'jangc dorn maaih ziex dauh, mv baac oix zuqc orn hnyouv lorqc. Hmuangx yie duqv caux Yu-Tien fin-saeng jiu tong deix gorngv deix waac ndaangc, yie mbuo oix buonc njang maiv, yie mbuo juangc jienv gorngv deix waac camv nyei nor, yie buatc za'gengh ninh mbuo bung nor, za'gengh ziex norm jiu-baang ninh mbuo qiemx zuqc, qiemx zuqc ndau wuov orn hnyouv nyei jauv, qiemx zuqc ndau wuov hnangv gorngv hnangv nor mbenc m'jangc dorn haih benx jiu-baang bieiv henv nyei yiem wuov jiu-baang baeng jienv dorh jienv jiu-baang mingh wuov nyungc nor, buatc ninh mbuo za'gengh qiemx nyei. Naaiv fin-saeng njaaux liuz nor, fin-saeng siou jienv oc. Fin-saeng mangc gaax maaih ziangh hoc haaix zanc fai nor mbuo mingh taux ndau wuov Janx-Zei Deic-Bung mingh, mangc gaax mienh muoz haaix norm jiu-baang ninh mbuo daaih hoqc taux norm jiu-baang, norm hoc dauh nor bun ninh mbuo m'jangc dorn za'gengh daaih. Nor se longx haic hnangv mienh muoz yiem naaiv nzunc mbuo buangh liuz dinh norm leiz-baaix, leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc mbuo mv maaih oc. Hnangv nor fin-saeng maaih gong orqc, hnangv nor se jiu tong bun mienh muoz duqv mbenc jienv orqc. Liuz gorngv taux heuc yie caux gorx-kaeqv daaih njaaux nor, hnamv daaih mv maaih mienh muoz bieqc nor se lueic mv bieqc aqv. Gorx-kaeqv mbuo zuov fin-saeng nzuonx daaih mbuo aengx mbuo maanc orqc, mbuo maanc aengx nzuonx daaih aengx borqv jienv hoqc orqc yiem naaiv norm hoc dauh. Hnangv nor mienh muoz hnamv daaih orqc, laengz zingh oc mbuo tov maaih qangx bieqc daaih deix orqc, mbuo mborqv deix nzaangc bieqc daaih oc, mborqv deix nzaangc bieqc daaih jiu tong liuz dangh nqa'haav laai yie mbuo oix lorz qangx doqc deix orqc. Yiem naaiv mbuo maaih mienh zoqc deix nyei hnangv nor nor, yie mbuo maaih qangx haih doqc deix meih mbuo fai haih doqc deix meih mbuo fiev bieqc daaih nyei nzaangc. Hnangv nor mienh muoz yiem fin-saeng njaaux nyei hoc dauh fai dongh mbuo gorngv taux kuonx hnyouv, kuonx hnyouv nyei jauv-louc maaih deix hnyungv fai, maaih deix hnyungv dongh mbuo gamh nziex fai, maaih deix hnyungv dongh mbuo nzauh heix fai, mborqv deix nzaangc hietv jienv naaiv bun fin-saeng benx waac naaic yaac duqv orqc. Liuz fin-saeng aengx maaih qangx mangc liuz fin-saeng aengx haih tengx porv mengh bun mbuo fai maaih hnyungv gamh nziex, maaih hnyungv nzauh heix orqc, yiem mbuo maengc ndo mborqv deix bieqc daaih an jienv oc. Hnangv naaiv nor mienh muoz hnamv daaih mbuo dauh dauh yiem naaiv mbuo mbenc ziangx aqv. Hnangv nor mbuo mv guangc ziangh hoc orqc, mbuo juic naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng orqc jiez gorn dorh mbuo daux gaux, daux gaux weic ih hnoi nyei hoqc nyei yietc zungv nyungc-nyungc nyei jauv orqc, bun Tin-Hungh ganh dorh jienv liuz daux gaux jangx liuz mbuo borqv jienv hoqc jienv mingh orqc. Ziouv aac, yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, yie mbuo nyei Aa Die, yie mbuo nyei fin-saeng, yie mbuo nyei Njoux Ziouv, yie mbuo nyei mbu'ndongx mienh, yie mbuo div zuangx nyei mienh. Ziouv aac, yie mbuo duqv maaih buonc heuc meih nyei mbuox, maaih norm cien caux meih za'gengh longx haic. Mbuo zungv mv puix duqv benx Ziouv zipv yie mbuo. Yie mbuo zungv mv puix duqv Ziouv diev kouv diev mun weic yie mbuo. Yie mbuo zungv benx maiv ziangh horngh nyei fu'jueiv, benx dingx laaih nyei fu'jueiv, mv puix duqv nyiemc meih zoux yie mbuo nyei tin-dorngh Diex. Weic Tin-Hungh ganh mbuoqc horngh haic nyei hnamv, meih haih nyaangc duqv njiec bun yie mbuo. Weic Ziouv Yesu jaaix haic nyei buoz-nziaamv, nzaaux yie mbuo nyei zuiz, fioux yie mbuo cing-nzengc daaih, bun yie mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh ganh nyei za'eix ziouc maaih buonc haih duqv nyiemc meih benx yie mbuo nyei tin-dorngh Diex. Laengz zingh haic meih beu goux jienv yie mbuo jiu-baang mienh muoz-doic, Ziouv ganh nyei naamh nyouz, Ziouv nyei baeqc fingx yiem buangv lungh ndiev. Yaac tengx jienv Aa Lai caux ninh nyei hmuangv doic duqv mingh kauv hoqc janx waac janx nzaangc yiem Singapore. Yie mbuo buatc Tin-Hungh yaac koi jauv bun ninh duqv maaih qangx hoqc hiuv. Ninh yaac aengx duqv nzuonx daaih caux jienv yie mbuo juangc jienv borqv jienv gong zoux jienv mingh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh beu goux ninh. Yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh beu goux jienv jiu-baang mienh muoz-doic dongh haih duqv bieqc daaih caux jienv yie mbuo juangc muangx juangc hoqc nyei mv deix. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv njiec bun yietc zungv muangx nyei m'normh haih zipv duqv haiz Ziouv nyei zien waac. Tov Tin-Hungh ganh koi mouz laanh mienh nyei hnyouv bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei zien leiz. Tov Tin-Hungh bun ninh mbuo haih maaih njiec nzingx nyei hnyouv guv jienv zuotc guv jienv muangx oc. Mv dungx bun win-wangv lorz qangx daaih nyauv yie mbuo, lorz qangx daaih laanh yie mbuo. Mv baac tov Ziouv ganh nyei waac douc cuotv tengx yie, douc cuotv yiem yie nyei nzuih, yiem aav dangh yie mbuo juangc jienv taan gorx-kaeqv caux laai, yie mbuo juangc jienv dengv doic nyei waac gorngv cuotv daaih lamh longc haih tengx duqv muangx nyei mienh oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh njaaux yie mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh fingv yie mbuo oc. Yiem mv norm leiz-baaix nyei houx-dauh ceng meih taaih meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Tin-Hungh, gorx-kaeqv tengx yie, ok, koi daaih bun yie longx aqv. Ndau wuov nyei mbuo borqv jienv mangc taux dongh yietc norm houx-dauh mbuo duqv jiez gorn wuov norm leiz-baaix liuz aeqv, mbuo aengx borqv jienv yiem mv norm leiz-baaix mingh. Hnamv daaih jiex mingh corc zeiz aengx maaih i ziex nzunc nor liuz aeqv, mbuo cingx daaih aengx bieqc taux ndau wuov nyei da'faam kang. Yiem naaiv oc, yie gorngv taux mbuox mbuo gorngv yiem seix zaangc mbuo maaih camv nyungc, mbuo maaih ziex nyungc ziex nyungc dongh zoux bun mbuo mouz laanh mienh butv cuotv gamh nziex nyei baengc. Maaih deix butv gamh nziex nyei baengc butv duqv sei haic, butv duqv hniev haic, mbuo duqv gorngv jiex daaih. Liuz mv norm leiz-baaix caux jiex daaih norm leiz-baaix mbuo gorngv taux nzauh heix. Nzauh heix nyei jauv mbuo yaac mv haih samv nzengc. Yiem deix mbuo nyei ziangh maengc, mbuo yiem haaix norm dorngx, mbuo yiem haaix norm qangx, mbuo buangh zuqc haaix nyungc, maaih ziex nyungc zoux bun mbuo nzauh heix. Maaih deix butv cuotv nzauh heix nyei baengc daaih mv haih ndau wuov donv maiv njiec, maiv haih zaangv maiv njiec. Liuz nzauh heix nyei baengc zoux bun ziex dauh mienh butv cuotv baengc nzauh. Maaih deix butv duqv baengc nzauh hniev daaih, haih zoux hoic mbuo, yaac haih zoux la'nyauv Tin-Hungh nyei gong, la'nyauv hmuangv doic, la'nyauv ziex nyungc. Mv norm baamh gen maaih nzoih ziex nyungc benx nyei jauv zoux bun mbuo nzauh heix. Nzauh heix nyei jauv daaih benx yietc buonc yiem mbuo nyei ziangh maengc mi'aqv. Mbuo yiem mv norm lungh ndiev, nzauh heix nyei jauv daaih maaih ziex nzangh ziex yiemc nyei bun mbuo oc. Nor mbuo duqv gorngv deix taux sic gen nyei jauv-louc, yaac yie duqv dorh mbuo saauv mangc deix taux gorngv ndorm zinh nziouv hmuangx, mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv gunv mbuo nyei buoqc zaangc dongh haaix nyungc, mv gunv mbuo benx haaix yiemc mienh, nzauh heix nyei jauv daaih maaih buangv yiem mv norm baamh gen mi'aqv. Gauh camv ndau wuov ih muonz nor yie dorh mbuo daaih mangc taux m'nqorngv-famv. Ndau wuov nzauh heix nyei jauv hnangv haaix nor butv cuotv, hnangv haaix nor benx cuotv yiem mbuo nyei m'nqorngv-famv. Liuz hnangv haaix nor nyauv taux mbuo, hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv taux nzauh heix nyei sic. Ndaangc mbuo jiez gorn mangc nor, yie oix dorh mbuo daaih mangc ndau wuov nyei i jiex buonv Ging-Sou. Maaih yietc buonv se yiem Singx Nzung, nangh nangv nor yiem 55 zaang 22 yiemc, tengx mbuo jangx taux gorngv meih caux yie da'faanh mbuo yiem jienv norm baamh gen, dongh maaih maiv cing-nzengc nyei mienh, dongh maaih maiv dunh yunh nyei mienh, maaih mbuo baamh mienh yiem, dongh wuov mienv yiem nyei dorngx, Saadaan gunv nyei dorngx nor, ninh daaih maaih aqv. Nzauh heix nyei jauv naaiv daaih benx jienv yiem hnoi-hnoi muonz-muonz jaa jienv jaa jienv mingh hnangv. Nzauh heix nyei sic, nzauh heix nyei baengc, ninh maiv haih zoqc njiec. Da'faanh mbuo yiem jienv norm baamh gen nor, ndo wuov nzauh heix nyei jauv naaiv ninh maiv haih zoqc njiec. Yietc hnyangx maaih yietc hnyangx nyei sic benx cuotv zoux bun mbuo nzauh heix. Yietc hnyangx maaih yietc hnyangx nyei baengc benx cuotv zoux bun mbuo nzauh heix. Yietc hnyangx maaih yietc hnyangx nyei jauv-louc, mv zeiz yietc hnyangx loh, lamh deix hlaax-hlaax maaih siang-sic benx cuotv. Se gorngv mbuo koi ndo wuov TV mangc, se gorngv mbuo doqc fienx, mbuo zungv buatc hnoi-hnoi maaih camv nyungc sic yiem norm baamh gen benx cuotv zoux bun mienh nzauh heix, nzauh heix, nzauh heix. Ih zanc nyei domh nzauh heix se saeng-eix nyei jauv. Weic lungh ndiev maaih sic, lungh ndiev mborqv jaax daaih, saeng-eix nyei jauv maaih dorngx yaac duqv leiz faaux, mv baac maaih dorngx yaac ndortv njiec camv, zoux bun mbuo maiv mbienc yiem bieqc cuotv. Cie nyei youh yaac ndo wuov nyei zoqc yiem ziex norm dorngx. Cie nyei youh yaac maaih deix jaaix jiex ndaangc mingh, maaih mienh zungv maiv haih noic mv duqv ndo wuov youh daaih dinh. Maaih deix mienh oix weic nzauh heix taux cie youh nyei jauv mingh zoux cuotv sic, mingh nimc, mingh luv. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv baamh gen nyei sic naaic ninh camv gau maiv haih samv nzengc. Liuz aeqv, mbuo yaac maiv haih zoux bun ninh zutc njiec fai hnganx njiec. Nzauh heix nyei jauv kungx maaih camv jienv camv jienv hiaangx jienv hiaangx jienv faaux hnangv. Hnangv nor ndo wuov mbuo buatc yiem ndo wuov Ging-Sou Singx Nzung 55 zaang 22 yiemc, mbuo haiz Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo baamh mienh yiem norm baamh gen, dongh wuov mbuo cuotv E^nden Huingx nyei ziangh hoc, Aa^ndam Haawaa zoux nyei zuiz, bun Tin-Hungh zipv mv duqv, siouc mv duqv zuiz-mienh yiem ndo wuov Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei dorngx, heuc mbuo cuotv, zunc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv cuotv yiem E^nden Huingx liuz, yiem naaic daaih aqv, Tin-Hungh hiuv duqv aqv, ndongc haaix yiem baamh gen mbuo daaih maiv hungh hec yiem aqv. Ndau yaac oix ndo wuov ngaengc kouv bun mbuo, ndo wuov nyei maaih baengc hoic mbuo, maaih ziex nyungc hoic mbuo, Saadaan nduov mbuo, la'nyauv mbuo nyei jauv, Tin-Hungh hiuv duqv mi'aqv. Cingx daaih ndo wuov orn hnyouv mbuo yiem ziex norm dorngx, Ging-Sou maaih ziex norm dorngx orn hnyouv mbuo, mv baac ih muonz yie dorh mbuo daaih mangc nangv nangv nor, se Singx Nzung 55 zaang 22 yiemc, Ging-Sou gorngv, Zorqv meih nyei kouv naanc. Kouv naanc haih benx kouv yiem hnyouv, haih benx kouv yiem sin, haih benx kouv yiem lingh wuonh. Zorqv meih nyei kouv naanc fungx bun Ziouv. Naaiv se ndo wuov Ndaawitv Hungh Diex gorngv nyei waac. Ninh zungv oix baav jienv meih. Ninh yietc liuz maiv bun kuv mienh zuqc ndanc dongz. Zoux haaix nyungc Ging-Sou longc mv joux waac gorngv baav jienv meih? Zorqv mbuo nyei kouv naanc fungx bun Ziouv. Ziouv zungv oix baav jienv mbuo. Weic haaix diuc Ging-Sou longc mv joux waac baav jienv mbuo? Ging-Sou hiuv duqv gorngv mbuo maaih qangx mun hnyouv, kuonx hnyouv, nzauh hnyouv, hniev hnyouv nyei sic naaiv, zoux bun mbuo mau, zoux bun mbuo mau. Maaih deix naaic mbuo zungv haiz caengx ganh mv jiex. Maaih deix zoux bun mbuo kouv, bun mbuo haih king njiec. O, gorngv taux king njiec, liemh zeih bun yie jangx taux ih muonz yie m'sieqv dorn caux yie cing-jang yie mbuo mingh huaav leiz-baaix dorngh. Yie mbuo nyei jiu-baang nyei leiz-baaix dorngh, mingh leiz-baaix dorngh, nzuonx aav lamh deix taux biauv nyei ziangh hoc, buatc maaih dauh m'sieqv dorn nor, geh jienv wuov yaac mv zeiz siang-ping cie, mv baac dongh wuov mbuo zueiz, mbuo caaiv jienv liuz baav jienv, ndo wuov nyei zoux ninh haih mingh siepv yaac duqv, mingh donc yaac duqv, maaih i norm ping faix nyei bun mbuo maaih norm wuov ndaangc, maaih norm nqa'haav. Maaih dauh ndo wuov m'sieqv dorn, Meiv-Guoqv nyei janx, ndo wuov caaiv jienv naaic, ndo wuov nyei zaangv jienv mingh, mingh gau taux wuov nyei youh zaamc. Ninh za'naaic ndo wuov nyei yietv goiv bieqc youh zaamc, yietv taux naaic domh jauv hlen hnangv, za'naaic buatc ninh king njiec ga'ndiev ndau. Ziangh laanh mienh za'naaic king njiec ga'ndiev ndau. Hnangv nor bun yie jangx taux gorngv mbuo mienh longx mienh, mv baac nzauh heix nyei jauv, gamh nziex nyei jauv zoux bun mbuo sin zinx mau nzengc, maaih deix zungv zaangv sin mv dingc, haih king nyei. Buatc jienv dauh janx-muangz longx-longx deix deix mingh dangh taux naaic hnangv za'naaic liemh zeih la'guaih king njiec jauv-hlen, hnangv jaax ninh ndau wuov mba'nziu zoux gong mv gaux fai nqorngv-famv mungh longh fai maaih haaix nyungc dongh wuov zoux bun ninh za'naaic liemh zeih fopv njiec ga'ndiev ndau, fopv king duqv seix nyei nyungc. Hnangv nor Ging-Sou hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh maaih dorngx kuonx hnyouv, maaih dorngx hniev hnyouv, maaih dorngx gamh nziex naaiv zoux bun mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh benx mbuo nyei ndau wuov ndaauh kaux dorngx. Mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh, liuz aeqv, Tin-Hungh baav jienv mbuo maiv king njiec ndorpc taux ndau seix haic, zoux bun mbuo nziex haih kouv jiex ndaangc. Ndau wuov nyei Ndaawitv Hungh Diex ninh hiuv duqv ninh ndorpc jiex. Ndaawitv Hungh Diex ndorpc duqv seix haic, ndorpc njiec zuiz, ndorpc duqv seix haic. Tin-Hungh kaav dangh zorqv ninh nyei maengc mi'aqv. Mv baac ninh muangx Tin-Hungh fungx donv ninh nyei mienh mingh donv ninh, liuz ninh goiv hnyouv. Hnangv nor, dongh ninh mau haic nyei dorngx maaih ziex nzunc ninh nyei dorn ndau wuov zunc ninh, nyiemv jienv biaux dorh jienv ndau wuov nyei baeng-maanh, bienh jienv ninh nyei auv-jueiv daaih hnangv nor gan laangh horngc, gan laangz, gan mungv biaux ninh nyei dorn, nyiemv jienv biaux, nyiemv jienv mingh liemh mv maaih dorngx bingx, mv maaih dorngx bueix, mv maaih dorngx yiem, ndau wuov nyei mv maaih nyanc maiv hopv, nzauh duqv kouv gau. Ninh kouv gau, haih king njiec taux ndau nyei, mv baac ninh buatc Tin-Hungh nyei buoz baav jienv ninh. Hnangv naaic ninh cingx daaih gorngv deix orn hnyouv waac bun mbuo. Liuz nqa'haav laai nyei orn hnyouv nyei waac fai Ging-Sou donv nyei waac bun mbuo se yiem da'yietv Bide da'5 zaang da'8 caux da'9 yiemc. Mbuo haiz mienh zunh doz, mbuo haiz mv deix Ging-Sou nyei waac maac nyei camv nyei, mv baac yie aengx dorh daaih ndau wuov benx ndau wuov nzamc zuotc caux mbuo orqc, benx nzamc zuotc caux mbuo. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv. Bide mbuox mbuo Giduc mienh yiem lungh ndiev mbuo zuqc mbungh jienv. Maaih sic camv haic, maaih ziex nyungc benx cuotv haih kuonx mbuo nyei hnyouv. Oix zuqc mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh mingh, njunh jienv mingh, mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei mienh nyei gorx-youz yaac hnangv meih mbuo nor zuqc buangh naaiv deix, naaiv nyungc kouv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo daaih buangh nyei. Gamh nziex nyei sic mbuo daaih buangh nyei. Ndau wuov nyei seix hnyouv nyei sic mbuo daaih buangh nyei. Mun hnyouv nyei sic mbuo daaih buangh nyei. Zunh doz mienh yaac buangh nyei. Ndau wuov zoux fin-saeng nyei mienh yaac buangh nyei. Hnangv naaic, mv deix Ging-Sou nyei waac orn hnyouv bun meih caux yie taux mbungh jienv oc. Mbuo buangh nyei naaiv mv maaih haaix nyungc siang lorqc. Nyungc-nyungc benx cuotv yiem baamh gen naaiv mv siang bun mbuo, yaac mv siang bun haaix dauh. M'daaih yiem jiez gorn daaih taux ih zanc aqv. Hnangv nor, yie dorh mbuo daaih mangc taux ndau wuov nyei mbuo nyei nqorngv-famv. Jiex daaih wuov camv hlaax nyeic nyei, yie dorh mbuo mangc, mangc beih, mangc beih, mangc beih nyei jauv. Mv nzunc nor, yie dorh mbuo mangc gauh ndo gauh ndo aqv. Mangc taux mbuo nyei nqorngv-famv, weic zuqc nyungc-nyungc benx cuotv yiem mbuo nyei sin zaangc. Nyungc-nyungc benx cuotv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Naaiv ninh guen taux nqorngv-famv, ninh la'nyauv taux nqorngv-famv. Nqorngv-famv maaih buonc zipv daaih, maaih buonc mbenc daaih, maaih buonc cui mbuo nyei buonv-sin, cui mbuo nyei nziaamv-saqv, cui mbuo nyei jaan, zoux gong yiem mbuo nyei buoz. Ndau wuov nyei nqorngv-famv dorh jaan zoux gong fai mv zoux gong, jaan zietc jaan ngaengc fai mbungh daux mbungh nyatv zietc fai ngaengc fai, ndau wuov nyei jaan zoux gong weic nqorngv-famv gunv njiec, aeqv, nqorngv-famv hnangv nor zorng-mbenc mbuo nyei buonv-sin zoux nyei gong. Nyungc-nyungc benx cuotv guen taux nqorngv-famv nzengc, weic zuqc nqorngv-famv maaih buonc liuc leiz taux naaic. Hnangv nor, nziex naaiv benx siang nyei bun mbuo ziex dauh. Nziex mbuo ndau wuov mv duqv ndau wuov hoqc hiuv taux fai mv buatc jiex fai mv haiz jiex. Maaih deix yie gorngv nyei norm nziex siang haic nyei bun mbuo. Mv baac yie oix longc deix ziangh hoc manc-manc porv jienv mingh, tengx mbuo manc-manc bieqc hnyouv jienv mingh. Yiem naaiv ninh mbuo maaih ndie-sai, zaah nqorngv-famv nyei ndie-sai, zorc nqorngv-famv nyei ndie-sai, ndau wuov liuc leiz taux mbuo nyei baamh mienh nyei nqorngv-famv. Ninh mbuo zaah taux mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv yiem siec norm qangx, yiem siec norm qangx. Ninh mbuo dorh daaih ndorqc taux mbuo nyei nqorngv-famv hnangv haaix nor zoux gong yiem yietc norm yietc norm qangx, fai yiem yietc norm yietc norm sic gen, yiem yietc kang yietc kang sic gen, aeqv, mbuo nyei nqorngv-famv hnangv haaix nor zoux gong. Maaih deix mbuo buatc mv deix waeqc naaiv, maaih deix daauh nzunc mbuo buatc nor mbuo liemh mv hiuv duqv gorngv naaiv ninh waeqc ndau wuov nyei nyauv nyauc nyei. Maaih deix ninh zaqc nyei, maaih deix ninh mv zaqc, nyauc mingh nyauc daaih ndau wuov nyei njuotv mingh njuotv daaih nyei. Ninh naaiv se mbuo nyei nqorngv-famv hnangv haaix nor zoux gong, ninh mbuo ziux mangc mbuo nyei nqorngv-famv zoux gong nyei jauv. Ninh mbuo heuc gamma, ninh nyei siepv donc nyei jauv naaiv ninh mbuo heuc hertz. Naaiv benx Meiv-Guoqv nyei waac, mbuo mienh nyei daaih mv maaih aqv. Ninh mbuo ndorqc daaih, mbuo mangc daauh liuz naaiv oc, gu'nguaaic mv liuz naaiv, ndau wuov nyei gamma 38 hertz. Naaiv se maaih eix leiz taux ndau wuov, mbuo haaix zanc mbuo nyei hnyouv naaic haiz maaih hnyouv qaqv, haiz maaih hnyouv qaqv nyei, ndau wuov nyei mbuo maaih ziangx mbaeqc, mbuo maaih mbaeqc, dingc ziangx mbaeqc, mbuo maaih ziangx mouz deic, mbuo oix zoux haaix nyungc, mbuo mbenc ziangx aqv. Mbuo ndau wuov nyei nqorngv-famv hnangv Janx-Taiv waac gorngv เตรียมพร้อม aqv. Ndau wuov nyei mbuo oix mingh zoux ndeic, mbuo oix mingh zoux saeng-eix, mbuo oix mingh liuc leiz mbuo nyei gong, mbuo oix mingh ndau wuov buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, mbuo oix maaih jiex zipv, mbuo maaih haaix nyungc, mbuo dingc ziangx mbuo nyei gong-bou mbenc nzoih mbenc ziangx mi'aqv. Nqorngv-famv zoux nyei gong naaic ninh hnangv nor, ninh mingh mbuo buatc ninh nyei nqorngv-famv faaux njiec faaux njiec, aengx mingh dangh, aengx faaux njiec faaux njiec, aengx mingh dangh, aengx faaux njiec faaux njiec, aengx mingh yuonh nyei hnangv nor mingh faaux njiec faaux njiec yuonh nyei, faaux njiec faaux njiec yuonh nyei naaiv. Mv deix yietc zungv naaiv mbuo nyei nqorngv-famv hnangv haaix nor zoux gong, mv zeiz gorngv waaic oc. Mv deix naaiv ndau wuov mv zeiz gorngv waaic nyei nqorngv-famv. Naaiv benx ndau wuov ninh mbuo zaah taux mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv zoux gong hnangv nor. Mbuo zoux duqv gong ziangx nzengc nor, mbuo ziouc haiz mbuo a'hneiv faaux taux gu'nguaaic mbong-ningv mi'aqv, faaux taux gu'nguaaic zorng-ningv. Hnangv naaic daauh liuz nyei, mbuo mangc nqorngv-famv zoux gong nyei jauv naaic se maaih norm ndau wuov eix leiz. Mbuo maaih hnyouv qaqv camv, mbuo maaih mbaeqc mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo ei jienv mbuo nyei mbaeqc zoux nyei gong taux dorngx mi'aqv, mingh taux gu'nguaaic zorng-ningv mi'aqv, taux gu'nguaaic mbong-ningv mi'aqv. Aeqv, nqorngv-famv hnangv nor zoux gong. Jiex mingh da'nyeic liuz, se benx ndau wuov mbuo nyei nqorngv-famv zoux gong siepv donc nyei jauv, camv zoqc nyei jauv, ninh mbuo heuc high beta. Se ndau wuov nyei nqorngv-famv zoux gong siepv donc se ndau wuov 25 mingh lorz 38 hertz. Gu'nguaaic wuov kang nor zoux gong gauh beqv 38 hertz. Liuz aeqv, ndau wuov nyei, naaiv se da'nyeic kang se nzauh heix. Haaix zanc mbuo haiz nzauh heix, nzauh heix wuov nyungc, nzauh heix wuov nyungc, nzauh heix naaiv zoux mv ziangx, nzauh heix naaiv ndau wuov zoux mv nzoih, nzauh heix mbuo nyei hmuangv doic, nzauh heix gong-bou, nzauh heix zinh nyaanh, nzauh heix sic, nzauh heix, nzauh heix, nzauh heix. Dongh wuov mbuo nqorngv-famv hnamv camv nzauh heix nzauh heix nyei wuov, mbuo nyei hnyouv maiv henh yietc deix wuov, mbuo nyei nqorngv-famv zoux gong hnangv nor. Ninh mv maaih ndau wuov nyei baengh nyei mingh lauh ndaauv, ninh daaih ndau wuov nyei faaux njiec faaux njiec nyuotv mingh nyuotv daaih, faaux njiec faaux njiec nyuotv mingh nyuotv daaih, faaux njiec faaux njiec nyuotv mingh nyuotv daaih. Nqorngv-famv ninh daaih hnangv nor, mv dingh torqv mingh, ninh maiv yuonh. Weic zuqc nzauh heix nyei jauv zoux bun ninh yietc sin hnamv hnangv nor, yietc sin hnamv hnangv nor, yietc sin hnamv haeqv ganh gamh nziex gau, gau. Yietc sic haiz zoux bun ganh ndortv hnyouv gau. Aa yaac naaiv fungc zoux aav dangh mbuo zoux mv mingh nor hnangv haaix nor, aav dangh mienh jiex ndaangc mbuo nor hnangv haaix nor, aav dangh mbuo lorqc nqaang hnangv haaix nor. M'nqorngv-famv ninh zauh heix nyei jauv za'naaic zoux bun ninh ndau faaux njiec faaux njiec faaux njiec nyei beqv nyei oc. Jiex mingh da'faam liuz se ndau wuov m'nqorngv-famv zoux gong siepv donc se 15 mingh lorz 25. 15 mingh lorz 25 naaiv mbuo corng-ndo, maaih qangx mbuo corng-ndo nyei, hnamv ndo nyei mbuo zimh lorz za'eix. Hnangv wuov zoux bieiv nyei mienh fai mbuo maaih qangx mbuo benx yietc guanh mienh gapv doic, gapv doic caangh laangh daaih, mbuo zuqc cuotv za'eix hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor liuc leiz mv deix gong, hnangv haaix nor mbenc mv deix gong, mbuo zoux haaix nyungc ndaangc. Jiex mingh da'nyeic nyungc da'faam nyungc hnangv naaic. Haaix zanc mbuo nyei m'nqorngv-famv corng-ndo nyei, hnamv ndo nyei, zimh lorz longx nyei za'eix nor, mbuo nyei m'nqorngv-famv naaic zoux gong hnangv da'faam liuz nor, ninh zoux gong hnangv naaic. Jiex mingh ndau wuov yie mv gorngv muonc nor, weic zuqc yie maaih camv nyungc oix zuqc caux mbuo gorngv, kungx porv mengh muonc mv deix camv nor, dangh naaiv zungv maiv qangx ndau wuov bieqc ndau wuov ganh nyungc nor haaix camv maaih mbuo nyei ziangh hoc jiex. Yie mangc mbuo nyei ziangh hoc zungv jiex 35 buonv yaac. Aengx ndau wuov nyei, aengx maaih da'feix, da'feix kang se mbuo maaih doix-dangc nyei hnamv. Mbuo hnamv nyei jauv, mbuo corng nyei jauv se ndau wuov nyei, yaac mv ba'laqc beqv jiex ndaangc, yaac mv ba'laqc sienc jiex ndaangc. Mbuo hnamv mingh longx wuov bung, aengx hnamv mingh nzauh heix wuov bung, aengx hnamv mingh ndau wuov nyei hniev wuov bung, aengx hnamv mingh heng deix wuov bung. Hnangv naaic ninh maaih doix-dangc nyei hnamv, doix-dangc nyei corng nor, mbuo nyei m'nqorngv-famv hnangv nor aqv. Ninh hnangv nor faaux, ninh yaac mv beqv. Ninh ndau zoux gong 12 mingh lorz 15 hnangv. Ninh hnangv nor njiec daaih aengx manc-manc faaux, aengx manc-manc njiec, dongh wuov mbuo hnamv duqv longx nyei ninh faaux mi'aqv. Mbuo hnamv ndau wuov gamh nziex deix fai, faix hnyouv deix fai, ninh aengx ndortv njiec. Hnangv naaic ninh daaih faaux njiec, faaux njiec nyei hnangv nor. Jiex mingh da'hmz nyungc ndorqc se ndau wuov nyei m'nqorngv-famv zoux gong aengx gauh sienc njiec, se yiem 8 mingh lorz 12 hertz hnangv. Naaic se ndau wuov nyei mbuo nyei m'nqorngv-famv sienc jienv mingh aqv. Sienc jienv mingh, mbuo hnamv nyei jauv dingc mi'aqv. Mbuo dingc hnyouv mi'aqv. Mbuo yaac yiem dingc mi'aqv. Mbuo nyei sin maaih deix mbuo zueiz jienv fai, fai mbuo bueix jienv fai, mbuo mv beqv aqv. Norm ziangh hoc naaic mbuo nyei m'nqorngv-famv mv zoux gong beqv ndongc haaix aqv. Ninh sienc njiec, ninh dingc nyei. Liuz aeqv, mbuo yaac sung laamx nyei. Mbuo nyei buonv-sin haiz kuh yiem deix, haiz sung laamx nyei, mbuo hopv aax wuom, hopv jorqv ga'fei, nyanc deix haaix nyungc kuv nyei, nyanc aax ga'naaiv-gaam, fai nyanc haaix nyungc doix nzuih nyei wuov nor, zoux bun mbuo sienc dangh. Hnangv mbuo mingh nyiex ga'naaiv zoux gong beqv, mbuo yietv hitv kuonx sienc njiec daaih hopv aax wuom namx, fai hopv aax zaah fai haaix nyungc liuz wuov, zoux bun mbuo haiz kuh yiem wuov, mbuo norm ziangh hoc mbuo nyei m'nqorngv-famv ziouc hnangv nor zoux gong hnangv naaiv. Jiex mingh da'luoqc, da'luoqc nyungc ndorqc, da'luoqc kang ndorqc, fai da'luoqc kang sic gen, fai da'luoqc norm qangx benx cuotv bun taux mbuo, dongh wuov mbuo cuotv za'eix. Mbuo hnamv cuotv za'eix, benx longx nyei za'eix, liuz aeqv, mbuo yaac ndau wuov haih kuinx mbuo ganh. Mbuo haih orn hnyouv mbuo ganh. Ih hnoi mbuo maaih nyei ziangh hoc daaih mbuo naaiv hnangv. Mbuo zoux duqv mbuo naaiv longx aqv. Mbuo zoux mv taux yaac mv benx haaix nyungc. Mbuo zoux mv ziangx wuov mbuo hietv njiec. Njang hnoi mbuo daaih aengx zoux mingh. Njang hnoi mbuo daaih aengx lorz doic aengx gan aengx jiez gorn zoux. Fai mbuo zoux gau haaix nyungc ndau wuov mv mingh deic, mbuo ndortv buonv fai, mbuo ndau wuov nyei zoux mv taux daauh fai, zoux daaih mv doix hnyouv fai, liuz mbuo haih kuinx mbuo ganh. Mbuo haih kuinx mbuo ganh gorngv, mbuo nyei banh zeic daaih maaih mbuoqc naaiv hnangv, mbuo zoux duqv mbuoqc naaiv duqv. Mbuo nyei ziangh hoc gaux duqv mbuo longc mbuoqc naaiv, mbuo zoux mbuoqc naaiv duqv. Mbuo mv haih hnangv mienh nor zoux duqv camv, zoux duqv jangv fai zoux duqv hlo nyei. Mbuo haih orn hnyouv mbuo ganh. mbuo bieqc hnyouv mbuo ganh. Tin-Hungh mbenc mbuo nyei nqorngv-famv daaih mbuo ganh haih hnangv nor donv mbuo njiec, mbuo ganh haih hnangv nor corngh duqv njiec, mbuo ganh haih hnangv nor bun dunx duqv njiec. Hnangv ndau wuov nyei gorx-kaeqv, hnangv wuov dauh dorc fai wuov dauh muoc, yie gengh korv-lienh gau ninh. O, yie caux ninh gorngv waac gengh haiz ninh mun hnyouv gau. Maaih deix zungv gorngv waac mv cuotv, haiz ninh qiex mbei nzengc, haiz maaih ndau wuov kuonx hnyouv nyei jauv camv gau, bueix yaac mv njormh, nyanc yaac mv kuv, lorz ndie-sai bun ndie nyanc yaac maiv tengx, yietc zei nyanc ndie henv camv, yietc zei zoux bun mbuo nyei buonv-sin kouv. Maaih deix henv nyei ndie naaic zoux bun mbuo mv haih mingh lomc mv tong daaih aengx nyauv ziex kang ziex kang nyei. Hnangv nor, ndau wuov nyei, mbuo hoqc zaah bieqc hnyouv taux sic gen nyei jauv-louc. Sic gen yiem lungh ndiev naaiv maaih camv haic. Mv baac se gorngv mbuo haih samx, haih corngh, haih hnamv, haih zaah mangc, zaah mangc liuz, mbuo haih jiez gorn bieqc hnyouv. Mbuo jiez gorn orn hnyouv mbuo ganh gorngv, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor mbuox mbuo. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor laengz bun mbuo. Haaix dauh nyei ga'naaiv-buix hniev haic, ninh nyiex mv duqv, ninh jiez sin mv duqv, Yesu gorngv, Daaih lorz yie, yie oix bun ninh nyei ndiangx-gaaz meih gaaz jienv. Mv gunv meih nyei ga'naaiv-buix ndongc haaix hniev, meih haih zoux duqv mingh nyei. Meih haih jiez sin daaih aengx jiez gorn nzunc mingh duqv nyei. Dongh meih haih zoux nyei buonc meih zoux, dongh meih mv haih zoux nyei buonc meih bun yie. Liuz aqv, Yesu oix tengx mbuo zipv mingh, oix bun za'eix mbuo. Hnangv naaic mbuo nyei hnyouv qaqv o longc jienv haic. Mbuo hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv mbuo ganh nyei nqorngv-famv zoux nyei gong. Liuz aqv, mbuo haih njaaux, mbuo haih njaaux, mbuo haih kuinx mbuo ganh nyei nqorngv-famv. Mbuo dorh Ging-Sou nyei waac daaih kuinx mbuo ganh, dorh Ging-Sou nyei waac daaih benx ndie orn mbuo ganh nyei hnyouv, weic zuqc mv maaih haaix nyungc benx nanv duqv jienv. Mv maaih haaix dauh laengz nyei waac, mv maaih haaix nyungc za'eix bun mbuo baamh mienh haih nanv duqv jienv. Mv baac Tin-Hungh nyei waac mbuo nanv duqv jienv, Ging-Sou nyei waac mbuo nanv duqv jienv. Weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh nangh nyei, Singx Lingh nangh nyei. Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, Singx Lingh zaah mbuo, Singx Lingh bieqc hnyouv mbuo, dongh mbuo kouv jiex nyei ziangh hoc, mbuo mau jiex nyei ziangh hoc, ndie yaac mv haih tengx, ndie-sai yaac mv haih zaah mv cuotv, mv maaih haaix dauh haih bieqc hnyouv wuov. Singx Lingh bieqc hnyouv longx haic mbuo, yiem mbuo nyei mbungv-fim, mbungv-daaux, mbungv-nyatv, ndo haic mbueix haic nyei dorngx, Singx Lingh buatc, Singx Lingh hiuv nzengc. Hnangv naaic se gorngv mbuo haih zaah taux sic gen benx cuotv nyei jauv-louc, liuz aeqv, mbuo hnangv haaix nor dorh Ging-Sou nyei zien leiz daaih zoux bungx nqoi mbuo, zoux bungx nqoi mbuo mouz laanh mienh, mbuo ganh naaiv haih dorh Ging-Sou nyei waac daaih kuinx mbuo, daaih orn hnyouv mbuo, aengx bun hnyouv qaqv mbuo ganh faaux daaih. Mv baac maaih camv nyei ninh mv haih hnangv nor, weic zuqc mbuo nyei hmuangv doic maaih deix buatc mbuo kouv daaih nor, ninh mbuo gorngv nyei waac yaac mv orn hnyouv mbuo. Maaih deix nor gorngv, Ni, mingh mbuox ndo wuov mienh tengx meih daux gaux, mbuox jiu-baang mienh daux gaux, mbuox dauh dauh tengx meih daux gaux, daux gaux liuz yaac mv buatc longx. Meih mingh daaih doqc Ging-Sou, koi Ging-Sou daaih doqc, doqc liuz yaac mv buatc longx. Mienh zoux leiz-baaix, mingh nzuonx daaih yaac aengx buatc baengc gauh kouv. Maaih deix mbuo ganh nyei hmuangv doic gorngv waac daaih zungv maiv orn hnyouv mbuo, zoux bun mbuo aengx gauh ndortv hnyouv. Nyungc-nyungc mbuo haih longc longx nyei za'eix daaih ceix mbuo ganh. Mienh mv haih dorh Tin-Hungh nyei waac daaih ceix mbuo, mv baac mbuo ganh haih dorh Tin-Hungh nyei waac daaih ceix mbuo ganh. Liuz aeqv, mbuo hiuv duqv mingh nor, mbuo haih dorh Tin-Hungh nyei waac mingh ceix mienh. Mbuo haih dorh Ging-Sou nyei waac mingh ceix mienh. Mbuo longc ceix mbuo ganh liuz, mbuo aengx dorh mingh ceix mienh. Da'cietv nyungc zaah fai da'cietv kang zaah fai sic gen nyei jauv, mbuo buatc ndo wuov nyei nqorngv-famv zoux gong sienc jiex, gengh sienc gau, aav lamh deix dingh dingc nyei aqv. Naaiv se dongh wuov mbuo bueix njormh. Dongh wuov mbuo bueix njormh, bueix njormh njiec jienv m'zing haiz ndo wuov sin sung nyei, haiz kuh yiem nyei, za'naaic njormh loh, njormh sung sung nyei mingh njormh yaac maaih wuov nzieqc nzingx nyei njormh, njormh duqv gaux nyei, njormh duqv buangv nyei. Oix zuqc naaiv mbuo yietv nyie daaih nor mbuo haiz o nzang gau, haiz ndau wuov sin sung nzengc, haiz maaih hnyouv qaqv nzengc, hnamv nyei jauv yaac haiz hnamv duqv gauh cing, hnamv duqv gauh yuonh, cuotv za'eix nyei cong-mengh yaac daaih tengx duqv mbuo. Hnangv naaic yie dorh mbuo mangc taux maaih camv norm sic gen, camv nyungc qangx, dongh wuov mbuo nyei nqorngv-famv zoux gong ndongc haaix beqv, fai ndongc haaix sienc, fai ndongc haaix maiv yuonh, fai ndongc haaix yuonh. Mv haih za'gengh, mv diuh jauv naaiv za'gengh za'naaic mbamx baengh nyei yuonh nzengc, mv maaih oc. Mbuo nyei nqorngv-famv, se gorngv haaix dauh nyei nqorngv-famv naaic ninh za'gengh yuonh gau mbamx baengh nyei ziangh diuh, hnangv nor mingh hnangv mv maaih hlang aiv hlang aiv nor, bun cing gorngv wuov norm nqorngv-famv mv zoux gong aqv. Wuov norm nqorngv-famv daic mi'aqv. Daic mi'aqv liuz cingx daaih mv maaih dongz faaux dongz njiec. Da'faanh zoux gong nyei nqorngv-famv ninh ndongc haaix daaih dongz faaux dongz njiec, daaih dongz nyei. Ih zanc norm ziangh hoc yie caux mbuo gorngv waac, yie njaaux nyei jauv yie hnamv naaiv nyei nqorngv-famv zoux gong camv gau, faaux faaux njiec njiec, faaux faaux njiec njiec nyei. Bun mbuo mangc deix taux mbuo Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix mbuo nyei baamh mienh nyei nqorngv-famv daaih zoux gong. Aeqv, mbuo hiuv duqv nqorngv-famv hnangv haaix nor zoux gong nor, maaih ziex nyungc mbuo ganh hnangv janx waac gorngv retrain, njaaux mbuo ganh mv fingx liuz aengx njaaux mbuo ganh, kuinx mbuo ganh mv fingx liuz aengx lorz za'eix aengx kuinx jienv mbuo ganh mingh. Mienh mv haih bieqc daaih gunv mbuo nyei nqorngv-famv, mienh mv haih bieqc daaih heuc mbuo nyei nqorngv-famv hnangv haaix nor zoux gong. Mbuo ganh oix zuqc bieqc hnyouv mbuo ganh. Mbuo ganh oix zuqc hoqc kuinx ganh, hoqc maaih nzieqc nzingx hnyouv, hoqc orn hnyouv ganh. Naaiv benx yietc nyungc za'eix, naaiv benx yietc nyungc qaqv, naaiv benx yietc nyungc cong-mengh, dongh wuov Ging-Sou njaaux mbuo Giduc mienh hoqc zoux. Hnangv nor yie dorh mbuo mangc fangx, mangc fangx aengx gauh camv deix nzauh heix nyei nqorngv-famv loh. Mangc ga'naaiv, nzauh heix camv, nzauh heix mv maaih ziangh hoc dingh nyei nqorngv-famv oc. Mbuo hnamv mingh mbuo nyei nqorngv-famv naaic, nzauh heix nyei jauv naaic, mbuo nzauh heix jiex daaih nyei sic, aengx nzauh heix ih zanc nyei sic, aengx nzauh heix wuov ndaangc nyei sic. Hnangv mbuo mangc mv deix fangx nor, hnangv nor nor mbuo nyei nqorngv-famv zoux gong daaih maiv ziangh hoc dingh aqv. Nzauh heix nyei hnyouv, nzauh heix nyei nqorngv-famv zoux bun mienh gauh maiv haih bueix njormh. Weic haaix diuc maiv haih njormh? Mbuo sin kouv bueix njiec coux, sin mau oix dingh njiec, hitv kuonx oix njormh aqv. Mv baac mbuo nyei nqorngv-famv maiv haih dingh. Mbuo nyei nqorngv-famv maiv haih hietv njiec dongh wuov mbuo mbenc mv sung nyei jauv-louc. Mbuo nyei nqorngv-famv maiv haih dingh njiec dongh wuov mbuo zoux mv ziangx nyei gong. Mbuo nyei nqorngv-famv maiv haih dingh njiec weic zuqc oix zuqc aengx hnamv taux, oix zuqc nzauh heix taux, oix zuqc ndau wuov guaax hnyouv taux. Aeqv, mbuo bueix njiec mbuo nyei nqorngv-famv mv haih tengx mbuo nyei buonv-sin njormh mv beuv njormh mv gaux aqv. Njormh mv beuv njormh mv gaux liuz, mbuo nyie daaih haiz sin mau, haiz mv maaih qaqv, yaac haiz ndau wuov nyei ganh haiz mv nzang. Hnangv naaic, mbuo nyei nzauh heix nyei nqorngv-famv naaiv za'gengh zoux gong beqv haic. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc hoqc bieqc hnyouv ninh. Mbuo oix zuqc hoqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc za'eix wuov haih tengx duqv mbuo. Maaih deix mienh nzauh heix nyei nqorngv-famv zoux gong ba'laqc hniev jiex ndaangc, ba'laqc siepv jiex ndaangc, ba'laqc beqv jiex ndaangc. Liuz aeqv, za'naaic zoux bun mienh maiv nzang, zoux bun dauh baav mienh butv cuotv ndau wuov mv nzang nyei baengc daaih. Mingh lorz ndie-sai, ndie-sai hnangv nor zoux. Ndie-sai mv maaih ndie zoux bun mbuo nzang daaih lorqc. Mienh gorngv butv ndin, butv ndin nyei nqorngv-famv naaic se weic ninh nyei nqorngv-famv hnamv maiv tong daapc, weic ninh nyei nqorngv-famv hnamv maiv tong, weic ninh nyei nqorngv-famv zoux gong maiv doix-diuc, ba'laqc beqv jiex ndaangc mingh hnangv wuov douz nor, hnangv wuov dienx. Janx-Taiv nyei waac gorngv ไฟฟ้า. ไฟฟ้า wuov mbuo bungx ziec daaih yiem jienv ninh nyei domh douz gorn naaic ga'sie nzaetc ziec nzaetc cuotv nyei seix gau, faaux faaux njiec njiec, mienh longc bieqc longc cuotv nyei ninh nyei gorn naaic. Naaic nqorngv-famv zoux gong ba'laqc seix jiex ndaangc mingh. Liuz aeqv, ndie-sai bun ndie hnangv nor zoux, mingh doz mingh ndau wuov nyei zoux bun hnamv camv nyei nqorngv-famv buonv ndau wuov dienx cuotv camv nyei nqorngv-famv, zoux bun ninh sienc njiec, zoux gong sienc deix, mv dungx ba'laqc beqv jiex ndaangc mingh. Ndie-sai bun ndie mingh zorqv mbuo nyei nqorngv-famv zoux hnaanx deix, ndonc deix, donc deix. Maaih mienh nyanc nyungc ndie lauh ndaauv mingh, za'naaic ndonc ndonc hungx hngongx wuov. Weic haaix diuc? Nqorngv-famv zoux gong hnangv loz wuov mi'aqv. Cuotv za'eix nyei nqorngv-famv, hnamv nyei jauv zorng nyei nqorngv-famv, maaih ziex nyungc nqorngv-famv gaeng. Mbuo nyanc henv nyei ndie naaic, doqc nqorngv-famv gaeng hanx njiec, doqc nqorngv-famv gaeng maaih deix daic njiec, daic mingh. Mbuo nyei nqorngv-famv naaic maaih lamh gengh 恢复 gauh lorqc, daic mingh nyei gaeng naaic ninh aengx haih cuotv siang nyei. Tin-Hungh mbenc daaih, daic yietc hnoi naaic daic ndau wuov nyei, daic camv gau nyei gaeng. Mbuo nyanc jangx jienv oc, mienh muoz, mbuo nyanc duqv ndie henv daaih doqc duqv mbuo buonv-sin nyei baengc daic nor, mbuo nyei nqorngv-famv nyei gaeng, buonv-sin nyei gaeng naaic maaih deix yaac caux jienv daic, weic zuqc ndie henv haic. Mv baac Tin-Hungh aengx bun ndau wuov nyei aengx maaih fingx daaih, aengx cuotv siang nyei nqorngv-famv nyei gaeng daaih. Hnangv nor mbuo yietc zei hiuv duqv longx nor, mbuo maaih ziex nyungc za'eix bun mbuo haih tengx mbuo ganh. Nzauh heix nyei, mbuo mangc deix taux nzauh heix nyei jauv hnangv dauh, hnangv norm fangx. Nzauh heix nyei sic aengv cuotv haeqv mienh gamh nziex hoic ganh nyei dongh linh. Nzauh heix nyei baengc hinc cuotv nyei dongh linh naaic, mv maaih ndau wuov hnyouv qaqv, mv maaih orn hnyouv, maiv haih, mv maaih haaix nyungc maaih lamh longc nyei dongh linh. Mbuo hnangv dauh ndau wuov nyei mv kuaaiv fangx nor, weic ninh nzauh heix daaih aeqv, mangc gaax ninh nyei dongh linh hinc cuotv nyei gong hnangv haaix nor. Nzauh heix nyei hnyouv naaiv zoux bun mbuo hnamv cuotv gauh camv nyei sic se maiv haih tengx duqv mbuo. Mv baac dangh yie dorh mbuo daaih mangc deix taux waac naaic nyei jauv. Mv zeiz nyungc-nyungc nzauh heix nyei jauv waaic. Yie tov aengx porv mengh nzunc. Mv zeiz nyungc-nyungc nzauh heix nyei jauv benx waaic nyei sic, zoux bun mbuo nyei nqorngv-famv zoux gong hnangv nor beqv hnangv. Mv baac maaih longx nyei, maaih longx nyei yiem nzauh heix nyei jauv. Hnangv nor mbuo, yie dorh mbuo daaih mangc deix taux ndau wuov waac naaic. Nzauh heix maaih haaix nyungc eix leiz? Nzauh heix maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo? Nzauh heix mbenc mbuo nyei hnyouv, mbungh mbuo nyei hnyouv daaih, oix zuqc ndau wuov nyei hnyangx faaux fai ndau wuov nyei ngamv njiec, cang faaux fai ngamv njiec. Nzauh heix nyei jauv se gorngv mbuo haih longc duqv horpc nor, ninh zoux bun mbuo aengx zorqv banh zeic souv faaux daaih, aengx cang faaux daaih, aengx hnyangx faaux daaih. Mv baac se gorngv mbuo nzauh heix daaih maiv haih zoux bun mbuo aengx souv faaux, aengx nquaqv sin faaux nor, mbuo daaih fopv njiec wuov, mbuo daaih ngamv njiec wuov, suei mi'aqv, zoux bun mbuo lauh ndaauv, zoux bun mbuo weih doqv mi'aqv. Hnangv naaic, nzauh heix maaih haaix nyungc eix leiz? Nzauh heix tiuv mbuo nyei hmien mueic. Nzauh heix zoux bun mbuo nzueic njang-laangc nyei hmien wuov hmuangx mi'aqv. Mbuo ganh mbuo mv buatc mbuo ganh lorqc, mv baac mienh buatc nyei, mienh hungh hec zieqv mbuo nyei. Nzauh heix haih zoux cuotv haaix nyungc longx fai maiv longx nyei jauv bun buonv-sin? Aengx benx yietc norm waac naaic. Nzauh heix nyei jauv maaih haaix nyungc longx fai mv longx bun mbuo nyei buonv-sin? Nzauh heix nyei jauv ninh maaih mv longx bun mbuo nyei buonv-sin se, huiv aapv mbuo nyei buonv-sin zoux gong maiv doix-diuc, nqorngv-famv zoux gong maiv doix-diuc, piom zoux gong maiv doix-diuc, hlan zoux gong maiv doix-diuc, nyutc zeiv zoux gong maiv doix-diuc, mbuo nyei nziaamv zoux jiex mingh daaih zoux gong maiv doix-diuc, mbuo nyei jaan, mbuo nyei mbungv-daaux mbungv-nyatv zoux gong maiv doix-diuc, mv hnangv loz wuov. Aeqv, hnangv naaic nzauh heix nyei jauv maaih haaix nyungc maaih lamh longc bun mbuo nyei buonv-sin nyei fai? Bun taux mbuo nyei buonv-sin nor, hoic mbuo gauh kouv, hoic mbuo gauh kouv, hoic mbuo gauh camv. Mv baac maaih yietc nyungc ninh haih benx longx nyei bun mbuo nyei nqorngv-famv. bun mbuo zieqv duqv gorngv, o, naaiv maaih nyungc baav mv doix-diuc aqv. Yie oix zuqc dingh njiec daaih corngh, dingh njiec daaih corngh mingh zaaix, corngh mingh mbiaauc. Gauh camv nzauh heix nyei hnyouv kungx mingh, kungx corngh mingh zaaix bung, zaaix bung, zaaix bung. Zaaix bung, zaaix bung naaic se gamh nziex, nzauh heix, kouv, zoux mingh, fungc zoux orqv, fungc zoux orqv, fungc zoux orqv. Naaic hnamv mingh zaaix bung nyei nzauh heix. Hnamv mingh mbiaauc bung nyei nqorngv heix, ndo wuov nyei nzauh heix se, naaiv yie mv haih, naaiv yie mv maaih, naaiv yie mv hiuv, naaiv yie mv mengh baeqc, naaiv yie mv maaih za'eix. Mv baac yie maiv dingh njiec mbuo naaiv. Yie zungv oix mingh lorz, yie zungv oix mingh naaic, yie oix ndo wuov nyei daav cuotv siang-za'eix, yie oix mingh zimh lorz siang-za'eix ni. Nzauh heix dorh mbuo ndo wuov nyei mingh zaaix, mingh deix zaaix, mingh deix mbiaauc. Kungx mingh zaaix wuov bung, hnamv zaaix, hnamv mingh zaaix, hnamv mingh zaaix wuov bung, waaic bung, waaic bung, kouv bung, kouv bung, nzauh wuov bung, hniev bung, hniev wuov bung nor, zoux bun mbuo daaih kengx kengx nyei ei jienv bung kengx jienv mingh aqv. Mv baac mbuo nyei nqorngv-famv aengx haih dorh mbuo daaih mingh deix mbiaauc bung. Hnangv naaic, doix-diuc nyei nqorngv-famv se maaih qangx mbuo hnamv deix mingh zaaix, hnamv deix mingh mbiaauc, hnamv deix mingh zaaix, hnamv deix mingh mbiaauc. Maaih qangx mbuo da'nqaang daaih yiem mbu'ndongx oc. Mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux ganh fai maaih nzauh heix nyei sic? Naaiv benx yietc nyungc mbuo oix zuqc hoqc. Mbuo oix zuqc hoqc bieqc hnyouv taux nzauh heix nyei sic. Yietc nyungc yiem i hmuangv gu'nyuoz, yietc nyungc yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Mienh muoz muangx longx norm dorngx. Nzauh heix nyei jauv benx cuotv bun auv, nzauh heix nyei jauv benx cuotv bun nqox, nzauh heix nyei jauv benx cuotv bun fu'jueiv, nzauh heix nyei jauv benx cuotv bun domh mienh diex maac ziex yiemc ziex yiemc mienh nyei maaih. Mv baac maiv dungx dorh nzauh heix nyei jauv daaih guaix doic. Se gorngv maaih nzauh heix nyei jauv liuz, auv guaix nqox, nqox guaix auv nor, meih maiv tengx yie lo, yie yaac maiv tengx meih lo nzunc aac. Guaix nyei jauv naaiv jaa samx cuoqv mienh aengx gauh qiex jiez, zoux bun mienh aengx ndortv hnyouv, zoux bun meih yaac oix zuqc ndo wuov nyei mbungh meih ganh, yie yaac mbungh yie ganh aqv. Ndo wuov nyei weic zuqc yie nyei m'jangc dorn guaix yie, fai yie nyei ndo wuov m'sieqv dorn guaix yie, guaix nyei jauv naaiv maiv maaih yietc nyungc longx nyei za'eix benx cuotv bun taux nzauh heix nyei hnyouv. Guaix doic nyei jauv maiv maaih yietc nyungc longx nyei za'eix bun taux nzauh heix nyei mienh nyei hnyouv. Mbuo baamh mienh guenx, baamh mienh guenx haic guaix doic. Guaix wuov dauh, guaix wuov dauh, laaix dauh, laaix wuov dauh. Aeqv, nzauh heix nyei jauv ninh kungx butv jienv hniev jienv hniev jienv mingh. Longx nyei za'eix se juangc jienv hnamv, juangc jienv corngh, hoqc maaih qangx ndo wuov nyei laih deix mingh zaaix bung, maaih qangx laih deix mingh mbiaauc bung, hnamv deix mingh zaaix bung, aengx hnamv deix mingh mbiaauc bung. Se gorngv i hmuangv hnamv maiv mengh baeqc, maiv haih cuotv siang-za'eix, mv dungx dingh, maiv dungx nyaiv. Maaih deix mienh nyaiv haic, maaih deix mienh za'naaic beqc nzuih haic, mv gorngv cuotv, mv mingh naaic. Yiem mbuo jiu-baang maaih mienh dongh wuov mbuo bungx hnyouv wuov, mbuo mingh naaic duqv nyei. Yiem mbuo nyei laangz zong a'nziaauc doic, muoz-doic cien-ceqv, dongh wuov mbuo bungx hnyouv wuov deix, mbuo mingh naaic duqv nyei. Mv baac yietc dauh gauh hungh hec jiex bun mbuo naaic se mv dungx la'kuqv mingh naaic mbuo nyei tin-dorngh Diex. Gueic njiec, lorz qangx daaih gueic njiec, za'gengh koi hnyouv mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, naaiv yie nzauh heix nyei ga'naaiv-buix. Yie nzauh taux mv kang jauv, yie nzauh heix naaiv, yie nzauh heix naaiv. Ziouv Tin-Hungh aac, se gorngv yie nzauh heix nyei jauv maiv horpc, yie nzauh heix nyei jauv yie hnamv camv jiex ndaangc, yie nzauh heix jiex ndaangc nor, naaiv yie yaac dorngc Ging-Sou mi'aqv. Tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Mienh muoz gengh hnangv nor, se gorngv mbuo nzauh heix jiex ndaangc nor, mbuo za'naaic mv bungx hnyouv mbuo nyei Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo maiv bungx hnyouv mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo maiv bungx laangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aqv. Mbuo ganh qaqv dorh daaih hlorpv jienv nzauh heix, nzauh heix, nzauh heix hnangv. Maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh camv haic, dorh nzauh heix nyei jauv daaih zoux benx hlo haic nyei sic, zoux nyanv mbuo nyei sienx fim. Mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo mv mingh lorz Tin-Hungh. Maaih sic mbuo mingh lorz ทนายความ, mbuo mingh lorz caengx sic jien, mingh lorz ndau wuov nyei caengx sic nyei mienh, ndau wuov caengx leiz nyei mienh, nzaeng leiz nyei mienh, mbuo mingh lorz. Gauh camv ih jaax hnoi maaih sic nyei mienh ninh mbuo kungx mingh lorz nzaeng leiz, caengx leiz, nzaeng leiz, caengx leiz nyei mienh. Gauh camv jiex mingh gueic njiec mbuox Ziouv Tin-Hungh, yie nzauh heix nyei jauv m'nziex haih benx yie ganh hnyouv hlo zoux dorngc, m'nziex haih benx yie ganh maengh ndaengv zoux dorngc, m'nziex haih benx yie ganh ba'laqc mv faix fim zoux dorngc, haih benx yie mauv nyei jauv dorh yie mingh nzauh heix duqv camv jiex ndaangc haic. Maaih deix yie zungv mv zuqc nzauh heix ndongc naaiv camv, mv baac yie nzauh heix camv jiex ndaangc mingh. Nyiemc zuiz mbuox Tin-Hungh, yie mv bungx laangc meih. Yie nzauh heix camv jiex ndaangc mi'aqv. Yie ziqc zuiz Ziouv Tin-Hungh mi'aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh guangc yie nyei zuiz, guangc yie nzauh heix duqv hniev haic nyei zuiz. Tov Ziouv Tin-Hungh bun za'eix yie. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie hoqc hnamv mingh longx wuov bung, mv zeiz kungx hnamv mingh waaic wuov bung. Jangx jienv oc, haaix zanc mbuo hnamv mingh waaic, hnamv mingh hniev naaic, mbuo hnamv mingh zaaix bung zaaix bung. Mv baac hoqc hnamv mingh mbiaauc bung, hoqc hnamv longx mingh wuov bung, hoqc lorz za'eix, hoqc bangc Tin-Hungh, hoqc kaux Tin-Hungh, hoqc dorh Ging-Sou nyei waac daaih benx nangh nyei, haih nanv duqv jienv nyei za'eix daaih bun mbuo longc yiem mbuo nyei maengc. Jiex mingh nyei ndau wuov waac-corngh se nzauh heix nyei jauv maaih haaix nyungc longx bun mbuo? Maaih nyei, mienh muoz. Nzauh heix nyei jauv maaih longx haic nyei qaqv cui mbuo. Se gorngv mbuo mv nzauh heix nor, maiv haaix dauh zoux banh zeic yiem norm lungh ndiev. Nyungc zeiv mingh horqc dorngh. Se gorngv mbuo ndau wuov mv nzauh heix gorngv aav dangh ndau wuov nyei fin-saeng saaix nyei ziangh hoc mbuo saaix mv jiex nzengc heix mbuo haih ndortv nor, ndau wuov nyei mbuo mv hoqc aqv. Mingh caux fin-saeng ndau wuov njaaux haaix nyungc mbuo muangx muangx mv muangx baac diex hnoi fin-saeng mv saaix mbuo, mbuo daaih mv zuqc ndau wuov nzauh heix taux haih saaix ndortv. Mv baac fin-saeng njaaux nyei weic zuqc fin-saeng oix saaix mbuo, saaix gaax mbuo gengh hiuv nyei fai, mbuo gengh jangx duqv nyei fai, bieqc hnyouv nyei fai. Liuz nor, weic fin-saeng oix maaih saaix nyei jauv seix mangc gaax mbuo hoqc hiuv nyei jauv. O, mbuo hiuv duqv gorngv, yie oix zuqc muangx longx, yie oix zuqc ndau wuov nyei zimh longx, gan longx, jangx longx, aeqv, taux ziangh hoc saaix nor yie haih saaix duqv jiex, yie mv ndortv ni. Nzauh heix nyei jauv naaic maaih longx haic nyei bun mbuo. Mbuo nzauh heix taux mbuo nyei fu'jueiv mv muangx waac mv ziangh horngh, longx haic. Weic mbuo nzauh heix nyei jauv, mbuo mingh daux gaux mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, naaiv nyei dorn nyei sieqv, Tin-Hungh bun bieqc yie mbuo i hmuangv nyei maengc daaih, yie mbuo haih dorh ninh mbuo nyei buonv-sin, haih goux mangc ninh mbuo nyei buonv-sin. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo haih maaih wuonv hnyouv yiem meih. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun ninh mbuo gamh nziex meih. Tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo hnamv meih, muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh dorh ninh mbuo hlo yiem ninh mbuo nyei cong-mengh, yiem ninh mbuo nyei hnyouv qaqv, bun ninh mbuo haih lorz duqv cai-doix daaih ndau wuov nyei yiem horpc, yiem puix Ziouv Tin-Hungh, yaac maaih buonc njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh. Hnangv naaic, mbuo nzauh heix nyei jauv weic mbuo nyei fu'jueiv, mbuo ziouc daux gaux weic ninh mbuo. Mv baac se gorngv mbuo maiv nzauh heix yietc deix weic mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuo yaac mv dorh ninh mbuo mingh daux gaux aqv, yaac mv zuqc njaaux ninh mbuo, mv zuqc gorngv haaix nyungc bun ninh mbuo. Hnangv naaic, nzauh heix nyei jauv maaih longx nyei bun mbuo, bun mbuo hoqc hiuv, bun mbuo ndouh saaix ganh, bun mbuo zorqv banh zeic, bun mbuo zorqv qaqv. Hnangv naaic, nzauh heix maaih nyei lorqc. Yiem deix mbuo hnangv haaix nor longc. Nzauh heix haaix nyungc longx fai maaih lamh longc nyei dorngx naaic mbuo horpc zuqc nzauh nyei. Dongh maaih lamh longc nyei dorngx naaic mbuo horpc zuqc nzauh taux. Mv baac mv zeiz nzauh gau siangx nyanc mv kuv bueix mv njormh, za'naaic butv baengc butv cuotv baengc naaiv aqv, zoux bun mbuo haih dorngc Tin-Hungh, weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv mbuo nyei tin-dorngh Diex laengz nyei waac, mbuo dorh daaih nzauh kuonx camv jiex ndaangc. Laaih aac, ndo wuov, mbuo longc yietc norm ziangh hoc mi'aqv, hnamv daaih bieqc da'nyeic nzunc yie daaih dorh mbuo mangc taux ndo wuov nyei nzauh heix nyei nqorngv-famv zoux cuotv nyei jauv-louc. Ndo wuov nyei norm leiz-baaix mbuo gorngv mbuoqc naaiv liuz aqv, ndo wuov nyei yietv bieqc naaiv nor ninh oix haih gorngv duqv nzengc nor, ninh aengx longc ziangh hoc lauh ndaauv deix nyei cingx daaih haih gorngv duqv mv kuaaiv fangx nzoih. Hnangv nor nor se mv norm leiz-baaix mbuo dingh njiec mbuo naaiv. Jiex mingh mbuo hitv yietc norm leiz-baaix, aengx jiex mingh wuov norm leiz-baaix mbuo daaih aengx borqv jienv mangc taux mbuo nyei nqorngv-famv zoux gong nyei jauv yiem nzauh heix nyei sic oc. Nor se bun ziangh hoc nzuonx bun meih mbuo. Mv hiuv duqv hnangv haaix nor mi'aqv, mv haiz gorqv-kaeqv, mv haiz laai aqv. O, buatc gorqv-kaeqv. O, haiz nyei oc, laai faaux. Zeiz ndo wuov, yie haiz deix ndo wuov da'siux, yie nza'heix maaih nyungc fai, yie tiux mingh mangc dangh. Njaaux baac fai, yie tov zuiz. Ndo wuov nyei, dingh jienv norm dorngx weic zuqc ndo wuov se gorngv aengx bieqc ganh norm slides nor, ninh aengx longc ziangh hoc lauh nyei, yie cingx daaih haih porv duqv nzengc, porv duqv dorng. Mbuo taux mv kang naaiv, mbuo ndo wuov dingh jienv liuz bieqc norm leiz-baaix aengx, mbuo norm leiz-baaix mbuo liuz aengx jienv mingh yietc norm wuov mbuo daaih aengx ndo wuov nyei, mbuo daaih aengx juangc jienv mangc mingh. Hnangv naaiv nor longx oc, laengz zingh oc, laengz zingh. Tov zuiz mienh camv ndo wuov, zinh ziangh haiz ndo wuov, haiz deix ndo wuov da'siux lorqc, haiz deix da'siux, haaix zanc gorngv maaih ga'naaiv zieqc, ga'naaiv la'haaix nor tiux mingh mangc. Mangc gau se mv zeiz nyei dorn zoux, mv maengx buonc janx mbuo zouv lai-hnaangx corqv haic. Hnangv naaiv se mienh mbuo, mbuo laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv dorh jienv mbuo lengc jeiv nyei duqv mangc taux naaiv norm hoc-dauh gorngv taux sic gen kuonx hnyouv nyei jauv-louc mbuo maaih, mbuo baamh mienh naaic daaih maaih naaiv deix jauv oc, gamh nziex nyei jauv liuz lengc jeiv nyei yiem naaiv nzunc mbuo hoqc hiuv taux nzauh heix nyei jauv. Mienh muoz hnoi mbuo maaih deix ziangh hoc nyei mbuo tov mbuo mienh muoz muangx liuz haiz hnangv haaix nor maaih deix hnyungv nzauh heix fai maaih deix hnyungv guen hnyouv nyei jauv fai mborqv deix nzaangc daaih oc, mborqv deix nzaangc daaih naaic fin-saeng fai dangh mbuo maaih deix ziangh hoc nor mbuo longc naaiv deix ziepc lengc buon fai duqv jiu tong duqv gorngv deix mangc gaax maaih hnyungv mbuo oix naaic deix fin-saeng, mbuo yaac naaic deix fin-saeng orqc. Hnangv lengc jeiv nyei fin-saeng duqv dorh mbuo daaih mangc taux naaiv norm hoc-dauh gengh, mienh muoz, naaiv za'gengh zien haic. Meih caux yie mbuo dauh dauh maaih nzauh heix nyei jauv orqc yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv nzauh heix caux mbuo ganh nyei buonv-sin fai nzauh heix caux mbuo nyei hmuangv doic fai nzauh heix caux mbuo nyei fu'jueiv fai nzauh heix caux mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei jauv fai maaih ziex nyungc nyei bun mbuo nzauh heix. Ok aac, lengc jeiv nyei a'jang fin-saeng gorngv taux mangc gaax, meih nyei nqorngv-famv naaic zoux gong hnangv haaix nor, mv zeiz ndengh zaqc nyei mingh haac. Meih naaic naaic horpc haaix loh laah. Meih naaic naaic horpc haaix, fin-saeng njaaux jienv mingh yie da'hnangv gorngv laai nqorngv-famv naaic hnangv nor. Ndengh zaqc. Nzunc baav nor mv zeiz ndengh zaqc, ndengh zaqc la'daic. Mv baac gorngv njiec taux biei, yie buatc aiv jiex nor maaih biei njiec ga'ndiev nor ninh za'gengh aiv. Hnangv gorngv 38 faaux gu'nguaaic nor za'gengh hlang haic orqc, za'gengh tiux siepv haic. Liuz nor naaic fin-saeng lorqc laah, naaic gaax fin-saeng ndau wuov. Nzunc baav naaic haiz zoux gong, hnangv gorngv zoux gong camv fai hnamv camv fai maaih gong camv nor, mv zeiz gorngv m'nqorngv jorm hnangv, mbuo haiz sin jorm nzengc. Zungv haiz sin zungv jorm nyei, nzunc baav haiz sin jorm. Jiex daaih naaiv leiz-baaix nyei gengh sin jorm nzuonx daaih naaic, haiz sin jorm gorx, haiz m'nqorngv-m'nqorngv haiz jorm gorx. Hnangv gorngv laaix daaih buangh yie wuov, buatc i kouv nyei lorqc. Naaiv hnamv daaih m'nqorngv-famv zoux gong camv, hnamv daaih norm ziangh hoc norm nziex 38 faaux maengx bei. Yie buatc fin-saeng 38 faaux maengx. Tiux faaux tiux njiec, tiux faaux tiux njiec nyei orqc. Ninh haih tiux duqv ndongc haaix hlang nor naaic. Yie buatc fin-saeng bun duqv taux hlang jiex nor, 38 faaux maengx. Hnangv gauh hlang jiex naaic nor, ba'laqc haiz benx haaix nyungc fai mbuo zuqc hnangv nor dingh fai. Fin-saeng bou mingh deix norm dorngx. Se gorngv mbuo nyei m'nqorngv-famv ba'laqc ninh mingh duqv ba'laqc beqv haic, naaic se ndau wuov sienc fai beqv, sienc fai beqv nyei m'nqorngv-famv. Se gorngv mbuo nyei m'nqorngv-famv mbuo nzauh heix nyei jauv lorqc, nzauh heix gamh nziex, m'deix i nyungc nzauh heix gamh nziex daaih nor, zoux bun mbuo nyei m'nqorngv-famv yietc zei zoux gong beqv liuz nor, m'nqorngv-famv ninh ndau wuov qiemx zuqc nziaaux, qiemx zuqc oxygen. Gorngv maaih oxygen nor, m'nqorngv-famv haih zoux gong. Liuz aeqv, m'nqorngv-famv haih zoux gong beqv hnangv nor, m'nqorngv-famv qiemx zuqc oxygen. Oxygen yiem haaix? Oxygen yiem nziaamv. Nziaamv yiem haaix cuotv daaih? Yiem mba'nziu. Hnangv naaic, mba'nziu oix zuqc zoux gong aengx gauh beqv aengx gauh seix. Mba'nziu zoux gong beqv zoux gong seix nor, mba'nziu yaac qiemx zuqc nziaaux. Liuz aeqv, mba'nziu aengx mbuox piom, piom oix zuqc cui nziaaux siepv, cui nziaaux camv-camv nyei fungx daaih. Hnangv naaic nor, ndau wuov nyei mba'nziu yaac zoux gong beqv, biomv nziaamv seix, biomv nziaamv beqv. Ndau wuov piom yaac beqv, piom yaac cui qiex cui nziaaux, cui nziaaux daaih, zaih zoux bun mbuo nyei jaan, jaan naaic ninh liemh zeih, mbuo jaan nqunx naaic ninh liemh zeih ndau wuov nyei oix zuqc gaanv jienv nqoi, weic zuqc nziaamv daaih duqv seix haic. Hnangv wuov mbuo bungx wuom, mbuo yiem wuov mbuo gaengh ka'ndau wuov, mbuo nyei yaang wuov, mbuo bungx wuom wuov, se gorngv mbuo ba'laqc bungx beqv jiex ndaangc mingh mbuo ndau wuov yaang naaic qangx ninh haih nzaeqv nyei oc. Haih qangx ninh haih nzaeqv nyei. Gorngv ninh mv taux haiz jiem nor ninh haih nzaeqv nyei, jiem nor ninh se mv nzaeqv. Hnangv naaic, ndau wuov m'nqorngv-famv zoux gong beqv nyei qangx naaic, aapv buonv-sin nyungc-nyungc beqv nzengc, nyungc-nyungc nqamv zieqc nzengc daaih. O, haaix nor fin-saeng gorngv naaic se hiuv duqv gorngv jiex daaih naaiv leiz-baaix naaiv za'gengh haiz, o, za'gengh nyungc m'nqorngv-famv camv, hnamv camv, mv zeiz nzauh heix mv baac mbuo hnamv gong hnamv ziex nyungc ziex nyungc mv duqv dingh yietc dangh. Yaac haiz gorngv nzauh heix mv baac maaih nyei se mv baac mv maaih camv mbu'ziex se gorngv taux nzauh heix mbuo, mbuo hnangv gorngv biaa hnoi nyei dorngx nzauh heix zoux maiv ziangx. Ninh naaiv weic zuqc nyei doic ninh yiem Meiv Guoqv daaih naaic, ninh daaih ndaix daaih taux ih zoux gong nyei naaiv, biaa hnoi dorngx hnangv liuz ninh oix zuqc maaiz ziangx ndau wuov ninh nyei ndau wuov piux, ninh oix zuqc ndaix nzuonx aqv. Naaiv ih mbuo beqv deix nyei naaiv zuqc hnangv nzauh heix yaac maaih deix naaic. Hnangv nor se laengz zingh daaih ndau wuov muangx ciang fai muangx cong oc, ndau wuov laah, ndau wuov muangx cong oc. Muangx cong oc, ndau wuov Ciou Caan. Yiem Hueiv Naang Nyiuv oc. Hueiv Naang Nyiuv ninh gorngv gorqv-kaeqv aac, meih naaic benx ndau wuov Wai Torng oc naaic gorngv. Gorqv-kaeqv naaic jomc bun wuov niaa. Mbuo mienh Wai Torng naaic, Wai Torng naaic ndau wuov mbuo mienh waac hnangv nor gorngv. Gorqv-kaeqv naaic mv zeiz muangx cong aqv, jomc bun wuov naaiv dongh gorngv naaic. Jomc bun wuov naaic, jomc bun wuov naaic ni. Jomc bun wuov, jomc bun wuov meih hnangv naaiv hiuv duqv benx Wai Torng laeh, meih ganh benx Wai Torng fai meih mv gaengh taux Wai Torng saah, jomc bun wuov caux lunx nyei. Gorqv-kaeqv, gorqv-kaeqv jiex ndaangc Wai Torng loh. Yie nor deix jiex ndaangc Wai Torng, yie nor Wai Petv loh. Naaiv naaic fin-saeng Wai Torng naaic mbuo mienh waac heuc hnyouv nor. Yie zungv hiuv duqv joux waac. Wai Torng se hnangv gorngv ndau wuov m'sieqv dorn nor, dongh ndau wuov hnangv gorngv oix sin njiec oix dingh wuov ziangh hoc aqv. Ninh nor haiz sin jorm lorqc, haiz haaix, haiz tiuv sin fai tiuv haaix nor ziex nyungc wuov, nyienh sieqv dorn mv baac jiex liuz mv norm dorngx lorqc. Jiex mv deix dorngx nor buatc ninh za'gengh kouv nyei. Dauh baav sieqv dorn za'gengh kouv nyei, m'jangc dorn mv baac maaih hnangv daaih maaih nyei, haiz gorngv maaih nyei mv baac hiuv duqv gorngv haaix nor. Ninh mbuo heuc ndau wuov nyei, Meiv Guoqv dongh wuov m'sieqv dorn wuov deix nor, ninh mbuo dangx sin yienc nzengc jienv nzengc jienv mingh postpartum. Postpartum gauh camv se ndau wuov benx bun m'sieqv dorn. M'jangc dorn nor ndau wuov nyei zoqc nyei, weic zuqc m'sieqv dorn nyei hormone naaic tiuv siepv, ei ndau wuov nyei ninh mbuo nyei hnyangx-jeiv, ei ninh mbuo nyei sin yienc, ninh mbuo nyei hormone hnangv nor tiuv. Mbuo m'jangc dorn nor, mbuo tiuv se mv zeiz ei ndau wuov sin yienc, mv zeiz ei ndau wuov hlaax soux. Maaih nyei mv baac ninh nyei ndau wuov m'nqorngv-famv maaih deix tiuv hnamv nyei jauv, bieqc hnyouv nyei jauv, nzauh heix nyei jauv, sienx njiec nyei jauv naaiv, dauh dauh m'jangc dorn daaih maaih nyei. Mv baac yiem deix mbuo nyei gong ndongc haaix camv ndongc haaix zoqc, yiem deix mbuo hnangv haaix nor haih bunh dunx haih bunh jaiv mbuo buangh nyei jauv, yiem deix mbuo ndau wuov nyei janx waac gorngv resources. Mbuo maaih za'eix ndongc haaix camv, maaih mienh tengx mbuo liuc leiz nyei gong, mbuo nyei ziangh maengc fu'jueiv yiem nitv mbuo, maaih dorngx bangc, maaih dorngx kaux, maaih mienh muoz bangc, maaih mienh muoz kaux fai mbuo ganh ndoqc ndoqc nyei fai, i hmuangv lengh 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 nyei fai naaic, ninh maaih camv nyungc nyei ninh guen taux mbuo hnyangx-jeiv gox jienv gox jienv mingh butv nyei baengc. Naaiv daaih benx mienh gox mienh baengc lorqc. Ninh gorngv naaic, m'jangc sieqv yaac mbuo haih benx mienh gox mienh nyei baengc. Yie naaiv yie daaih jiex liuz lorqc, mv baac mv hiuv duqv, yie daaih mv maaih nyei, haiz yie haiz 不通 nyei. Daaih aav laah naaiv meih mbungh jienv maah, aav laah, aav laah meih mbungh jienv, haih benx ไวทอง fai nyei zinh yienc mv baac aav lamh nzengc loh. Aav laah naaiv mbenc jienv benx lorqc, ziouc bun nuqv naaic, aav laah benx oc, gorqv-kaeqv nor daaih mv maaih loh, ไวทอง. Ih zanc naaiv jomc gau nyaanh zungv mv maaih, gorngv torng mv maaih loh. Ok, naaiv mienh muoz mbuo lengc jeiv nyei oc, maaih qangx mbuo gunv mborqv deix nzaangc bieqc daaih oix naaic hnyungv fai oix jiu tong hnyungv fai gunv mborqv deix nzaangc daaih oc. Lengc jeiv nyei mbuo hoqc nyei naaiv deix hoc-dauh naaic mv zeiz hungh hec nyei. Naaiv deix hoqc hiuv nyei jauv naaiv gengh hlang nyei aqv. Yie wuov domh horqc dorngh gu'nyuoz cingx daaih lorz duqv buatc hoqc nyei aqv. Hnangv nor maaih ziex nyungc nyei jauv ndau pou-tong nor mbuo mv duqv buatc, mv duqv hoqc hiuv, mv duqv haiz jiex. Mv baac yiem naaiv oc fin-saeng gengh mbenc daaih liuz, daaih njaaux mbuo, bun mbuo duqv hnamv taux, bun mbuo duqv hoqc hiuv taux mbuo nyei nqorngv-famv zoux gong nyei jauv, mbuo nzauh heix nyei jauv, liuz nzauh heix liuz yaac aengx hnangv haaix nor zoux bun mbuo nyei nqorngv-famv a'jang mbuo buatc faaux wuov orqc. Za'gengh hnamv mingh tiux faaux tiux njiec, tiux faaux tiux njiec, hnangv mbuo nyei mba'nziu nor orqc, zoux gong tiux faaux tiux njiec. Haaix zanc mba'nziu ndengx zaqc nyei bun cing gorngv gaeng mingh biopv duqv orqc. Fin-saeng gorngv fih hnangv nyei, nqorngv-famv baac fih hnangv nyei oc. Haaix zanc nqorngv-famv dingv dingc bun cing gorngv mbuo nyei qiex dangx aqv, liuz fih hnangv nyei gaeng mingh biopv duqv. Mv baac mbuo zoux gong nyei jauv maaih deix mienh hnamv nyei jauv njiec gauh tiux faaux tiux njiec gauh camv hnangv. Jangx fin-saeng bun mbuo duqv mangc nyei naaiv norm fangx nor orqc, bun mbuo duqv hoqc hiuv maaih ziex kang, maaih sienx nyei, maaih aiv nyei, liuz bun mbuo mv dungx ba'laqc hnamv camv jiex ndaangc fai nzauh heix camv jiex ndaangc hnangv. Jangx fin-saeng gorngv nor, zunc baav mbuo hnamv camv, nzauh heix camv jiex ndaangc liuz zoux bun ziex dauh njaamh jaan mbaaix yiem nqorngv-famv gu'nyuoz. Liuz zoux bun ninh mbuo mv haih yangh jauv fai zoux bun ninh mbuo mbai mingh fai. Naaiv se dongh naaiv deix jauv aqv hnangv naaic nor. Liuz hnangv a'jang gorqv-kaeqv gorngv nor, se gorngv mbuo nzauh heix ba'laqc camv jiex ndaangc, mbuo oix zuqc hnangv nor lorz jauv cuotv, oix zuqc mingh lorz ndie-sai fai bueix njormh nyei jauv, mbuo oix zuqc, gorqv-kaeqv maaih deix naaic ninh mbuo zorqv dienx mingh ndie-sai biauv naaic ninh mbuo zorqv dienx daaih buov mbuo orqc. Maaih deix naaic ninh mbuo zorqv dienx daaih buov mbuo, buov mbuo nqorngv-famv weic zuqc se gorngv mbuo ba'laqc tiux faaux tiux njiec zoux bun mbuo ba'laqc guen hnyouv naaic gorngv ninh mbuo mv buov mbuo, mbuo mv haih sienx njiec. Hnangv nor ninh mbuo oix zuqc zorqv dienx daaih buov mbuo liuz bun mbuo nyei hnamv nyei jauv sienx njiec orqc. Gorqv-kaeqv Laanh maiv naaic zuqc wuov ndie-sai za'eix. Naaiv maiv laanh naaic yie, jang maiv naaic yie doqc nduov wuov Janx-Bun-Ndutv nyei waac. Laanh maiv mangc gaax Janx-Bun-Ndutv nyei waac. Meih buatc nyei saah? Ninh gorngv ninh mv gaengh gox, ninh gorngv ninh mv butv, mv butv baengc. Ninh gorngv ninh hnangv janx waac naaiv, ninh gorngv ninh mv jorm taux diuc jauv, ninh jorm taux nyaanh nyei jauv, zinh nyaanh jauv nor jorm. Mv gaengh buangv 50 hnyangx nor. Longx aqv laah, longx aqv laah. ร้อนเงิน naaiv mingh lorz aqv laai maah, ร้อนทอง nor daaih lorz yie. Hnangv naaic laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz dongh mbuo duqv bieqc daaih duqv juangc jienv yiem naaiv. Maaih camv dauh nyei maaih dorh liuz lakv oc, laengz zingh oc, dorh liuz lakv. Aengx caux jienv naaiv orqc Panh da'gueix oc, laengz longx haic aengx duqv buangh fin-saeng mbuo orqc, yaac fih hnangv nyei aengx maaih naaiv oc, muangx seng dorc fai muangx cong orqc, yiem hueiv naaiv nyiuv orqc, yiem hueiv naaiv nyiuv jiu-baang yaac duqv bieqc naaiv daaih bun mbuo duqv buangh doic, bun mbuo duqv maaih qangx jiu tong deix orqc. Liuz aengx caux jienv naaiv oc, ที่วัดพร orqc, จงประเสริฐกร yiem jiex Lauv Sipv laangz oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih buangh doic caux jienv Manv Seng orqc, dorh yiem ndiev ลำปาง orqc, aengx caux jienv da'taen oc, ความหวังในความเชื่อ orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv. Liuz naaiv dauh Dorn Hanh fai gorqv-kaeqv Dorn Hanh ninh fiev daaih gorngv, zorqv yie buo dauh fin-saeng mbuo oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix en ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc nor. Laengz zingh oc, laengz zingh naaiv dauh Dorn Hanh. Aengx caux jienv ชมพูนุช oc, ninh yiem ndiev คลองลาน oc, yiem naaiv Taiv deic ninh gorngv ninh mv gaengh gox oc, mv gaengh taux m'kang, mv gaengh taux wuov ninh gorngv benx wuov วัยทอง oc, dongh wuov sin yienc nzengc nyei qangx wuov oc. Hnangv naaic gorngv se, mv baac ninh jorm se jorm weic oix maiv nyaanh longc wuov nyungc, lorz nyaanh mv gaux longc wuov nyungc oc. Gorngv jiu tong naaiv se laengz zingh oc, ชมพูนุช ninh se jiu tong gorngv jatv a'nzaapc deix hnangv lorqc. Liuz caux jienv naaiv dorh liuz laangv oc, ninh gorngv muangx fin-saeng njaaux liuz hnamv taux ganh nyei hmuangv doic, liuz yaac tov fin-saeng mbuo aav dangh daux gaux weic deix oc nor, daux gaux weic deix yie nyei hmuangv doic oc nor. Liuz laangv da'yietv se tov daux gaux weic ninh nyei sieqv oc, aengx caux jienv ninh nyei dorn oc. Dorh liuz laangv se maaih dauh sieqv duqv doqc ziangx ndie-sai muic oc, zoux ndie-sai muic liuz ninh dorn nor, zoqc dorng nyei fai zoux hnyouv gong nor se mv gaengh hiuv, mv baac se aav dangh mbuo setv mueiz mbuo aengx oix daux gaux weic ninh mbuo oc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor gauh kaeqv aengx maaih deix hnyouv hnamv taux aengx jaa nyei fai? Mv maaih, maiv hnyouv jaa oc, maiv hnyouv jaa. Daux gaux weic deix mienh muoz nduqc fiev daaih hnangv. Nor se laengz zingh. Hnangv naaic nor fin-saeng se gorngv mbuo hnangv jangx gorngv oc, mbuo ba'laqc nzauh camv cuotv mingh maaih deix, nzauh camv cuotv mingh bueix mv njormh. Naaiv maaih ziex dauh zungv buangh naaiv nyungc nyei jauv. Hnangv nor se gorngv mbuo nzauh camv ba'laqc bueix mv njormh fai nor mbuo oix zuqc mingh lorz ndie-sai fai hnangv haaix nor? Ninh maaih camv nyungc nyei, za'eix nyei. Yietc nyungc nor hnangv yie gorngv nor, mbuo hoqc bieqc hnyouv haaix nyungc zoux bun mbuo nzauh heix. Mbuo zuqc mingh zaah mangc gaax ndaangc maengc wuov mbuo mv gaengh butv nzauh heix nyei baengc nor se mbuo nyei ziangh maengc yiem haaix. Liuz wuov ndorm zinh nziouv hmuangx haaix nyungc wuov mbuo nzauh heix taux camv haic, zoux bun mbuo ndo wuov mv haih njormh. Mbuo haih naaic mbuo ganh gorngv, yie nzauh heix nyei jauv naaiv tengx duqv yie ndongc haaix camv? Ndo wuov nyei yie nzauh heix nyei jauv tengx mv duqv yie ndongc haaix camv? Gauh longc jienv nyei waac naaic se, yie nzauh heix nyei jauv naaiv za'gengh haih benx duqv nyei fai? Weic zuqc jiex daaih wuov yie dorh mbuo mangc taux wuov, a'laaix mv duqv daaih caux mangc. Zien-zien mbuo ndo wuov ninh mbuo ndorqc daaih funx daaih naaic, 92 gouv mbuo nzauh heix nyei jauv naaic, mbuo kungx dorh daaih nzauh heix hnangv, setv mueiz daaih ninh zungv mv ei naaic benx cuotv. Kungx maaih nduqc hietc gouv, dongh wuov mbuo nzauh heix nyei jauv wuov haih ei jienv naaic ndo wuov benx cuotv. Hnangv nor se eix leiz se pou-tong mbuo baamh mienh nzauh heix nyei jauv, mbuo gauh nzauh heix camv jiex ndaangc dongh haih benx cuotv nyei sic. Hnangv nor mbuo hoqc zaah mangc taux mbuo nzauh heix nyei jauv-louc, mangc gaax mbuo nzauh heix nyei jauv haih tiuv duqv nyei fai, haih cuotv za'eix nyei fai. Se gorngv mv haih tiuv mv duqv, mv haih cuotv za'eix nor, mbuo hoqc ndo wuov nyei juix bun Ziouv Tin-Hungh. Liuz aeqv, mbuo hoqc fong mbuo nyei hnyouv. Mbuo hoqc zorc mbuo ganh tiuv mbuo nyei nqorngv-famv hnamv nyei jauv ndaangc. Mbuo gorngv mbuo maiv haih ndo wuov donv maiv ganh maiv njiec nor, zeiz nyei laai aac, maaih deix mbuo daaih zuqc mingh lorz ndie-sai nyei, yiem mienh hoqc hiuv nyei jauv, yiem ninh mbuo nyei cong-mengh, yiem wuov ninh mbuo nyei buonv-sin, yiem ninh mbuo nyei hnyangx-jeiv. Maaih deix nor daaih maiv haih zoux mv duqv, maiv haih ndo wuov donv ganh mv njiec, maiv haih gunv ganh nqorngv-famv zoux gong nyei jauv mv njiec nor, mbuo daaih mingh lorz ndie-sai nyei. Jangx jienv ndo donv nqorngv-famv nyei ndie naaic mv horpc zuqc nyanc lauh, tengx mbuo douc baav, tengx mbuo douc baav jiex duqv norm qangx hnangv, cin-maanc mv dungx nyanc lauh. Nyanc lauh nor ninh daaih maaih maiv longx bun mbuo nyei buonv-sin gauh camv, nqorngv-famv jauv camv nyei. Dongh mbuo haih zoux duqv nyei mbuo zoux, mbuo zoux mv duqv mbuo daaih zuqc bangc ndie-sai nyei lorqc. Ndie-sai, Tin-Hungh yaac longc ndie-sai maaih ndie, mbenc duqv ndie daaih haih tengx duqv mbuo douc baav caamx baav duqv nyei. Cin-maanc mv dungx, gorngv simv duqv nor mv dungx nyanc lauh ndaauv mingh nyungc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv dau deix oc, bun mbuo duqv hnamv taux, bun mbuo duqv bieqc hnyouv taux nzauh heix nyei jauv, nzauh nyei jauv. Hnangv jangx fin-saeng gorngv oc, meih caux yie nzauh nyei jauv naaic 100 gouv naaic, 92 gouv naaic zungv deix jauv dongh mbuo nzauh nyei zungv mv cuotv daaih dongh hnangv ei mbuo nzauh wuov nyungc aqv. Ziex dongh mbuo hnamv taux fai nzauh fai guen hnyouv taux fai naaic, hietc gouv hnangv dongh ninh haih cuotv daaih. Hnangv naaic nor, bun mbuo mv dungx ba'laqc nzauh hnamv, nzauh camv zinh ndaangc liuz, nzauh heix nyei jauv ninh hnangv jangx gorngv nor, Maaih longx nyei, ninh yaac maaih mv longx nyei, haih tengx mbuo nyei, yaac haih hoic mbuo nyei. Hnangv naaiv nor mbuo ganh oix zuqc zaah zueiz njiec hnamv longx. Da'yietv, maiv maaih dauh haih tengx duqv mbuo ganh gauh longx jiex se mbuo ganh oix zuqc tengx mbuo ganh. Mbuo zueiz njiec liuz aengx maaih Tin-Hungh orqc, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo oix zuqc zueiz njiec samx mangc, zaah mangc mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo nzauh nyei jauv orqc, mangc gaax mbuo ba'laqc nzauh duqv camv jiex ndaangc fai hnangv naaiv nor mbuo guangc deix orqc. Hnangv naaiv nor fai maaih deix daaih mv guin mv sic yietc deix, haaix nyungc yaac mv hnamv yietc deix nor, weic hmuangv doic, weic jaa-dingh jaa-ndiev yaac mv hnamv yietc deix nor, oix zuqc aengx longc deix nqorngv-famv oc, oix zuqc hnamv camv deix, oix zuqc guen hnyouv deix, oix zuqc nzauh deix weic mbuo hmuangv doic, weic haaix nor haih ceix mbuo hmuangv doic lorz nyanc lorz hopv bun mbuo hmuangv doic. Naaiv se benx longx haic jauv nor. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng dorh jienv mbuo orqc duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih duqv hoqc taux naaiv norm hoc-dauh gorngv taux mbuo nyei dongh hoc-dauh se hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz, naaiv deix caamx mbuo hoqc taux si gen kuonx hnyouv nyei jauv-louc liuz, mbuo jiex daaih mbuo duqv hoqc yietc norm hoc-dauh ziangx nyei gorngv taux gamh nziex nyei jauv orqc. Liuz yiem naaiv deix qangx mbuo hoqc naaiv nzunc se mbuo hoqc gorngv taux nzauh heix nyei jauv da'nyeic nzunc. Hnangv naaiv nor, dinh norm leiz-baaix oc, mbuo dingh yietc hnoi liuz aeqv, mbuo aengx maaih maanc aengx nzuonx daaih borqv jienv hoqc hiuv taux nzauh heix nyei jauv da'faam nzunc orqc. Hnangv naaiv nor se laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, dongh mbuo naaiv norm ziangh hoc orqc, ih hnoi ih muonz dongh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc liuz nqa'haav mbuo aengx duqv bieqc daaih juangc jienv mangc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh. Hnangv nor nqa'haav setv mueiz orqc, mbuo daux gaux weic dangh a'jang doic liuz laaix gorngv tov daux gaux weic ninh nyei hmuangv doic, weic ninh nyei sieqv nor orqc. Liuz ga'kaeqv doic liuz gorngv ninh nyei dorn yiem haaix nor? Yiem Saint-Laurent, ninh dorn doqc sou yiem Saint-Laurent nor. Liuz naaiv ndau wuov daux gaux weic deix Cau Bun Nutv nyei sieqv orqc, duqv doqc sou dorng nyei naaiv zingh naaic lorqc nor. Liuz naaiv ih zanc naaiv se oix lorz gong zoux, lorz gong zoux naaiv se tov Tin-Hungh dorh jienv ndau wuov Cau Bun Nutv nyei sieqv haih maaih gong longx nyei orqc. Duqv jiu tong tov, hnangv jangx gorngv duqv lorz caux norm dorngx nyei fiev mbuox an jienv mv baac mv gaengh maaih yietc norm dorngx dau nor. Aengx daux gaux weic deix mv dangv fin-saeng laah ndau wuov Zanc Zou, Zanc Zou fin-saeng lorqc. Hiuv duqv ninh mv baac maaih deix baengc nor orqc, maaih deix baengc nor daux gaux weic deix ninh. Gorngv laengz zingh mbuo daaih fin-saeng. Hnangv naaiv nor yiem ih hnoi oc, yie dorh mbuo daux gaux guon naaiv norm ziangh hoc yaac aengx daux gaux weic mienh muoz oc. Hnangv nor mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, hnamv haic yie mbuo, meih ganh bun yie mbuo duqv zipv njoux en yiem meih daaih, bun yie mbuo duqv lorz buatc meih, yie mbuo duqv sienx kaux meih, yie mbuo gengh maaih lamh hnamv haic yiem Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, Ziouv, mv gunv yiem naaiv norm baamh gen, yiem naaiv norm lungh ndiev, za'gengh dongh zuqc zuiz gunv jienv nyei lungh ndiev, zuqc zioux nyei lungh ndiev, maaih ziex nyungc nyei ciouv nyei jauv, maaih ziex nyungc gamh nziex nyei jauv, dongh yie mbuo mv oix nyei, mv baac ninh zungv cuotv daaih yiem naaiv norm baamh gen. Hnangv nor cuotv mingh taux setv mueiz dongh Ziouv Yesu nzuonx daaih da'nyeic nzunc, naaiv deix yietc zungv nyei jauv cingx daaih haih ziangx nzengc. Ziouv, Ziouv, mv baac dongh yiem naaiv deix caamx dongh yie mbuo zuqc se maaih maengc ziangh maaih qiex tauv, oix zuqc longc maengc yiem naaiv norm lungh ndiev dongh yie mbuo oix zuqc buangh nyei jauv. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh ganh bun yie mbuo maaih qangx hoqc hiuv. Laengz zingh Yiuh Sin Fin-Saeng duqv njaaux taux yie mbuo, bun yie mbuo duqv hoqc hiuv taux yie mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv hnamv nyei jauv fai, yie mbuo baamh mienh gamh nziex nyei jauv fai, yie mbuo baamh mienh nzauh heix nyei jauv fai, dongh yie mbuo guen hnyouv nyei jauv fai, se guen nyei jauv-louc fai, naaiv deix jauv yie mbuo za'gengh hnoi-hnoi buangh, hnoi-hnoi hnamv, hnoi-hnoi gamh nziex. Mv baac Ziouv, Ziouv, tov meih ganh bun yie mbuo haih hoqc hiuv naaiv deix jauv liuz, bun yie mbuo ganh zueiz njiec, haih bun yie mbuo ganh zaah mangc hnamv taux yie mbuo ganh nyei maengc, hnamv taux yie mbuo ganh nyei buonv-sin, bun yie mbuo mv dungx ba'laqc nzauh ziex ndaangc. Liuz bun yie mbuo haih maaih Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo yaac bangc Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, kaux Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, bun yie mbuo haih maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh oix tengx dorh jienv yie mbuo, ken jienv yie mbuo haih lamh jienv mingh yietc hnoi jiex yietc hnoi. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, tov meih ganh tengx oc, tengx naaiv deix yietc zungv dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz dongh ninh mbuo duqv bieqc daaih, maaih deix ninh mbuo duqv jiu tong daaih, fiev nzaangc daaih, tov jangx taux yaac daux gaux weic. Maaih deix dongh ninh mbuo mv duqv fiev daaih mv baac ninh mbuo qiemx zuqc nyei, tov meih ganh tengx ninh mbuo oc. Yie mbuo hiuv duqv gorngv norm-norm hmuangv doic, dauh dauh baamh mienh dongh ninh mbuo zungv guen hnyouv nzauh heix nyei jauv, tov Tin-Hungh ganh tengx ninh mbuo oc, bun ninh mbuo haih hoqc hiuv hnangv haaix nor haih longc ninh mbuo nyei maengc, hnangv nor ninh mbuo gorngv famv hnamv duqv horpc, nzauh heix duqv horpc nyei jauv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo laengz jeiv nyei jangx taux lorz liuz lakv duqv fiev jiu tong daaih gorngv tov jangx taux hmuangv doic daux gaux weic da'liuz lakv nyei hmuangv doic, tov Tin-Hungh ganh ziux goux beu dorh yie mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh bun yie mbuo haih maaih hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun dorh liuz lakv duqv zipv nyei fuqv se yietc dauh dorn yietc dauh sieqv. Laengz zingh dongh ninh sieqv duqv doqc dorng duqv zoux jienv gong aqv, zoux ndie-sai muic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh gauh longc jienv jiex bun yie mbuo nitv fatv Ziouv Tin-Hungh zanc-zanc. Mv gunv yie mbuo maaih hnyouv gong zoux, yie mbuo yaac mv la'kuqv Ziouv Tin-Hungh. Jangx taux ninh nyei dorn qaqv doqc sou yiem ndiev se lorh, Ziouv aac, tov meih ganh fih hnangv nyei dorh jienv ninh, bun ninh yangh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei jauv oc. Bun ninh doqc sou yaac bun ninh maaih cong-mengh haih doqc duqv, kauv duqv sou nzaangc dorng. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, fih hnangv nyei aengx jangx taux Qom Pu Nutv ninh nyei sieqv duqv faaux zingh maaih daaih ziangh hoc gengh siepv, Tin-Hungh ganh dorh jienv ceix en ceix fuqv goux beu dorh duqv doqc dorng aqv. Ih zanc yaac oix lorz gong zoux aqv. Ziouv aac, tov meih ganh liuc leiz mbenc norm gong, gong-bou bun naaiv Qom Pu Nutv nyei sieqv oc, bun ninh haih lorz duqv gong longx nyei, duqv gong ziouv longx nyei, duqv gong ziouv hnamv ninh mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, Ziouv, yie mbuo laengz zingh oc. Yie mbuo juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, juangc jienv hoqc hiuv nyei jauv naaiv nzunc dorngx nzengc ndongc naaiv. Tov meih ganh aengx dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo aengx duqv dingh yietc norm leiz-baaix liuz aengx nzuonx daaih buangh doic yiem ganh norm leiz-baaix. Tov meih ganh aengx goux beu dorh jienv yie mbuo yietc zungv aengx duqv baengh orn nyei nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc. Ceng taaih meih hlo laangz ziouc dauh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng, laengz zingh fin-saeng, Ging-Sou daaih duqv longx nyei. Nor mbuo dingh njiec mbuo naaiv orqc, liuz nor, diex norm leiz-baaix mv duqv buangh liuz nor, cuotv liuz wuov norm leiz-baaix mbuo aengx buangh doic. Bye bye mienh muoz oc, laengz zingh oc, bye bye oc.